Hello, hello. Kha le guai Topa tungah lungdamna, tuni ciang dong Topa in tonpih kal khat sung tawntung mate. I thei teng tuni in kaikhawm kei hi manin ah, tuni thungetna ahi zongin a hihna khempeuh thungente zong nopsak tuak mahmah maw. A kelzote zong hampha hi. Kal khat sung tawntung pawlpi nasepna ahi zongin ah, i sangkahna nasep silbawlnate ah Topa in kepna hang lungdam hi hang. Kha le i vekpi dingto ni, Topa kiang lungdam kohna maw. Topa ka lungdam ngiat hi ciang dong nong tonpihna hangin lungdam ung. Topa ka lungdam hi ciangin ah nong tonpihnate, ka vaksuk ka vaktohna, mawtaw hawlnate ah, ka sangkah nasep silbawlnate ah nong tonpih hangin ka lungdam hi ci ngiat in ah Topa min, Topa kiang lungdam kohna nei ding hi hang. Halleluiah, Topa nangmah na hoih ngiat hi. Nangmah kong liansak hi Topa. Tuni ciang damna cidamna teng pia in ah, aw nangmah hoihnate nong muhsak man ka lungdam hi. Aw ukzawhna vangliatna khempeuh nangmah tang ngiat ta in. Halleluiah, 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 nangmah na lian hi. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Aw hih munah Kha Siangtho nangmah kong kibuak Topa. Hong kibuaksuk inla Topa. Aw lasakna ahi zongin a hihna khempeuh Topa, nangman Topa hong makaih ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah kong mun kong pia uh hi. Halleluiah, halleluiah. Yeah, halleluiah, halleluiah. Oh Topa, ka kim ka pam uh en leng Topa, oh gal kidona siatnate in ah Topa mun lai in ah om mah leh, kote damna cidamnate nong piak man ka lungdam hi. Oh hih munah Topa pawlpi sungah zong Topa, oh bukkhuai zong cisa zong dam lo tuamtuam za ung. Nangman omna vuah Topa cidamna ludamna hong piaksak in. Kawlgam lamah Topa haksatna tuak mite kumpi ahi zongin ah, oh galvai haksatna tuak, oh mun tuam gam tuamah Topa, oh Ukraine vaite ahi zongin Israel le Hamas te a kipan, oh haksatna tuak mite hih mun pan thu kong ngetsak ngiat uh hi. Nangman Topa Manipur lam hi ta leh haksatna tuak mite omna munah cidamna hong pia ngiat ta in. Oh tuni in ah Topa hih munah nangman na hong sem in ah, nangmah Topa kong welcome ngiat uh hi. Hai lungsim ngaihsutnate Topa kiangah pia in ah Topa min phatna nei ding hi hang. Topa aw, kong pia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong pia uh hi. Topa aw, Topa aw, kiniamkhiat hi, kiniamkhiat hi. Na khe uh kong nai laitak. Topa aw, Topa aw, kong pia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong pia uh hi. Topa aw, Topa aw, kiniamkhiat hi, na khe uh, na khe uh kong nai laitak hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiakna, nang kong biakpiak laitak, na maipha, na maipha hong musak kei in. Halleluiah. Na maipha hong musak kei in. Na maipha hong musak kei in. Nang kong biakpiak laitak. I lungsimte ngaihsutnate khutte lan tawh Kha Siangtho khat vei sam lai ni. Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Siangtho hong kipuahsuk in. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kipuahsuk in. Nang kong biakpiak laitak na maipha, na maipha hong musak in. Na maipha hong musak den in. Hih munah na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak laitak uh. Khut beng tawh Topa pahtawi ding hi. Halleluiah. Awle, sumpi dong ding Siansang le Ngaihmawi a mailam a zuan dingin Jesu min tawh sam ing ei. Neihsate, sumpite Topa mai ah ap pah ni. Topa, kumbul January kha panin ah December kha tuni 30, 2023 kum, tuni ciang dong Topa damna hong pia in, hatna hong pia in, khangnote, PYD te makaihna nuai-ah biakpiakna 2023 kum a ding a nunung pen biakpiakna hong nei theisak vanglian Topa aw, na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Nuam mahmah ung ei Topa. Aw ka Pasian, kum khat vilvel sungin maw Topa, thusia lasia tam cihtakin tamin, tu mahmah nangawnin zong nangmah nong pianna muak thei loin leitungin buai cihtak buai a, ahi hangin ah Topa, kei le ka innkuanpihte, kei le ka pawlpi mite cidamtakin nong piannate zong nuamtak hong dawn theisak khinin, tu-in Topa aw, kum khente zong a zangto ding hita ka hih manin na tungah lungdam kong ko phapha uh hi. Khangnote Topa tuni-in ah, aw, makaihna nuai-ah makaite zong Topa makaih siamna ahi zongin, nungzuite nungzui siamna ahi zongin, kidawngtawi-in, kithutuakin, a kop a kopin, kithuzui-in, kithumangin Topa nong makaihsakna hang zong lungdam kong ko ngiat uh hi. Tu-in Topa aw, neihsa gui le gahte sung pan cidamna ludamna nong piak sumpite Topa ka kaikhawm uh a, hihte Topa a siangtho namtui hong sansak inla, khangnote i, aw, maban le Topa gelna khempeuh hong Topa tum a hiam bang ahi ding leh, aw, ama hong le Topa lawhcinna a piakhia sum manpha nong suahsak ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Bangkim nong tonpihsa, nong gualpihsate hang lungdam ko leh sumpite thupha hong piaksak in ci-in na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Amen. Lungdam hi. Nuamtakin ah tu kik ni ei le. Hi na, hih ciang dong Topa hong tonpih hangin ah lungdam ngiat hi mate. Hi na, tuni pen a tuam dang deuh, youth service mah pongman hi na, ei ang paidan, i theihsa bangin ah education discussion i ci a, career lam zong hi dingin ah, nasep silbawl zia, pilna vai zongin ah, tua teng hi ding hi. In Lai Siangtho ka lungsim a om khat sim dingin ah, Paunak a lian 2:1 pan 6 sim ding hi. Paunak a lian 2:1 pan 6. Ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh kei in. Pilna thute limtakin ngai inla, na theihtel zawhna dingin hanciam in. Thutheihna ding hanciam takpi inla, thumuhna ding hahkat takpi in. Ngun ahih kei leh a kisel sum manpha zon bangin hahkat takin pilna zong in. Tua hileh Topa zahtakna thu na thei ding a, Pasian na theitel ding hi. Bang hang hiam cih leh pilna a piapa pen Topa hi a, amah pen pilna le siamna a hilhpa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut beng tawh pahtawi ziahziah ding hi a, pilna khempeuh a nei tua Topa hi. Halleluiah. Hi na, tuni hun hong zang dingte ahi zongin ah, a diakdiakin ah youth service tukum bang, youth service zong hi pah in ah, thawnpi, hehpihna tawh thawnpi hong dinsak vo maw, thawnpi le naute, thawnpite innkuan ci ni, hong kikhawm om vua le vek vua, a nute ahi zongin ah, nasia lua maw. In khangnote in zong kiphawk den hi cih zong kiphawk hang ei. Tua ciang announcement nunga zong i gensa hi, December subu a ding pen zing ciang kipia thei ziahziah ta maw. Tun tak pan zong kipia thei in ah, zing ciang Sunday ni ciang kipia thei in ah, i theih zawhzah, pek khat pek nih zong, pek nga zongin ah, 20, 100 pan 1000 ahi zongin ah, i hih zawh zahzah khak ziahziah ding hi hang maw. In tuate pen mailam ah Pasian a dingin ah i zat nading hi cih zong announcement. Tua ciang kum thakte a kipan sep le bawlte zong, a lai a pi Pan Sang Bawi in ah Vaiba tungtawn zong cleaning te, sep le bawl dingte ahi zongin ah tuate hong schedule dan khak ding hi. In ah khangnote pen Pasian mai hong lam ziahziah ding, khitui luang ding, sep le bawl om le zong sem ziahziah ding, tua pen Pasian deih hi ve. Lam ziahziah ding, bangmah i sep nop kei le bel hong hi thei lo maw. Tua ciang khangnote pen tua dan hi i cianga mi hampha khangnote hi hang cih tua zong kigen nuam hang. Tua in ah phatna biakpiakna, phatna tawh thang pia ding mate, sanggamnu Hau Lun, samne khut beng tawh. Amen. Hello. Hanciam lai cih tawh tuni tha la khawm ni. hong piaksak ta hen. Amen. Halleluiah. Sanggamnu Hau Lun pen Topan khangno a dingin ah thupha hong piaksak mahmah hi in ah, amah om kei le kibuai mahmah hi maw, music te zong, worship te zongin ah, a khutte man mahmah in ah, Topan Pasian a dinga pawlkhat siam mahmah hi hang, Pasian a ding a zang lo zong mi om maw. Hi in ah, a hiang i hihna, i siamna khempeuh pen Pasian a ding a zang khat ahih manin ah, i khangnote ama hang zong ki-angtang mahmah hi cih zong lungdamna gen hi hang hi. Hi in ah, tuni i keynote speaker te khempeuh khatvei dingsak ni, khut beng tawh muak phot ni, gen ma un maw. Khatvei ding phot beng na bek un ah. Lungdam mahmah ve, na tumsak uh leh. Hi in ah, a banban a paito ni in ah, tua ciang ei audience ni in ah, hih a diakdiak khangno i zong, nu le paten zong na dot nop uh ahi zong, mi khempeuh i dot nop om le zong maw, amau presentation, thu hong gen khit, presentation hong gen khit uh ciangin ah, dot nop om hiam ci hong dong kha dingin ah, tua mun ah a om le en zong gen ding ahi zongin ah, hangsan takin ah hih nop taka maw, discussion bawl ding hi hang cih zong kigen nuam hang hi. Hi in ah, masa in ah hong nei to dingin ah, sanggamnu Siam, khut beng tawh muak ni leh. Halleluiah. Topa, kalkhial khit khat hi dan a hun hon hun pha hong piak manin Topa tungah lungdamna kong masa ing. Tuni, ka kipat ma in ah a bang tu nungkal mahmah maw, Tuesday ah, hih Pasian thupha tawh, Pasian hoihna ka phawk thakna maw, hong gen nuam ing tawm. Kei nasem pai e, kei sun lam nasem na 12 a kipan in ah nasem pai mawtaw hawlhawl lai in ah ka nasepna tung ding ta tua Centennial Park gei na thei ding ua. Tua pan a kei a taklam kawi ta ding in ah tua ka kawi lian ding leh homeless pasal khat bang a leh a gawng mahmah khat e, puansilh lo ang tai phei e, tua park pan ang tai phei in ah tua ciang a khuadam mahmah e maw, tua khuadam mahmah hong tai phei in ah tua pen a ang sungah naungek khat e, puansilh lo e maw. Tua ciang a tua zato a puan tua a kangte, tua a pan mahmahte tua tun in ah tai in ah tua ciang a ken zong hih a naungek tawi homeless ei ciang a kei zong lau pian ei ciang hih a naungek tawi a taktak mai a ci ken gal en in ah a naungek taktak mai tua ciang a kei zong khawl in ah, "Hei, nang zato pai ding maw?" ci in ah, "Ya, kei ka tapa, nak zo lo, nak zo lo, nak zo lo," ci kei a. Tua ciang a kei zong, okay, kei zong lau pian veve, homeless ei ciang a thau khawng om tam ci in ah, yang la a naungek la hehpih huai sa kei ciang a ka mawtaw tungah tuangsak in ah tua ciang a, bang a ER paipih e maw. Tua ciang a ER tung ciang a a tapa bang a a nak zo lo pen a siavuan teng khoi pai in ah thin ah hih e. Tua ciang a kei zong, "Oh my gosh, wow, like, I did something great," ci e. Kei zong, ka lung, Pasian hoihna tua ka phawk thakna pen bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, Pasian in, homeless pa bang, bang a leh homeless na pen amah nasep nei lo, bang a nuntakna homeless e maw, mailam mun ding om lo, yang pen kei pen, tun nasem pai ding a Pasian in thupha hong pia cih khawng maw. Ka ngaihsut ciang, "Oh, Topa ka lungdam ta kei," ci in ah tua ciang a Pasian in nisim na ka sepsep hang pen a gim bek hi lo in ah cidamna hong pia maw nisim, tuate ka muh ciang a Topa tua dinmun ah nong koih loh manin Topa ka lungdam mahmah ci in ah kei zong ka nasepna pai kik in ah, Topa tungah lungdam ko ing. Tua ahih manin ah, ya, khangnote maw, high school khangnote hong deihsak ngiat ing, high school ciang tawh bek khawl kei ni hang. Halleluiah. Nu le paten pen hih tengah hamsapi taka hong tunpih ahih ciangah high school ciang tawh i khawl ding pen nathuai mahmah e, ei le ei kingaihsun leng maw. Nathuai mahmah ahih ciangah, kei sang tua ko ah hong tu teng sang zong a sang zaw a no na pai ding hi zaw lai maw. A sang zaw a na tun ding uh hi cih tua deihsakna tawh tuni ko i experience, bang a le pilna a sang veve ka hi zaw, ka hi kei zongin ah ko i experience, ko i dinmun khat hong gen nuam ung. Tua in ah, kei ka nasepna pen nurse hi lo maw. Zato a ka sep hang pen nurse hi lo in ah, ka title pen medical laboratory technician kici in ah, ka major pen medical laboratory science or technology kici maw. Tua in ah tuni kong gen ding pen, next. Tuni kong gen ding pen nam sagihna bang ia Medical Laboratory Science cih leh tua ciangah tua sungah pen department six guk om e maw, tua teng ong sinpiak ning inah a tom thei penpen inah tua khit ciangah bang mun tengah sem thei hiam cih leh tua ciangah education requirements, tua ciangah tua education requirement khit ciangah a sangzaw bang na kahto nuam uh leh bang khong om lai maw, hih major tawh kisai. Tua khit ciangah i sum ngahzah, average salary le tua ciangah benefit tuamtuam teng ong gen nuam ing. Tua hi leh bang ia Medical Laboratory Science cih pen bang hiam cih leh Manglai a belgel inah yang Zopau ang gen leng pen hih i si khong maw, i siavuante kiang pai leng i si khong la, i zin khong la, pausia lo, i sunglam khempeuh ong sit ding ciangah ong lamang e. Tuate pen ko kiang ong tung inah ko tuate pen test inah tun a normal le a normal lo, ko a normal le a normal lo theina, a normal lote pen siavuante kiang hih pen normal lo hi cih dana ko puak inah siavuanten pen phone khong set thei zel inah nang na si khang tua dan, tua dan hi, normal hi, tua dan ci, tuate pen ko i ka test te uh e. Tua pen Medical Laboratory Science maw, tua a khen ko i nasep tua hi na. Tua ciangah next a pai leng department gukte pen a khatna pen hematology, chemistry, urinalysis, microbiology, coagulation le blood banking kici. Tua ciangah hih hematology pen bang hiam cih leh hematology pen study of cells in your blood. Blood pen nam thum om maw. Red blood cell, white blood cell, platelets nam thum om inah tua pen department khat maw. Tua hihte hih cell tua normal, abnormal te pen tua pen microscope sungah ki-en inah tua normal pen tun red blood cell pen hihte tua normal nuai-ah pen tua dana ko mu leng pen ko okay hi good cinah pass ziauziau e. Yang tua dana abnormal red blood cell a lai-ah bang mu leng pen tua bang kibang lo pa e maw. Tua dan tua bang pen Barr cell kicinah tua pen i sin khong banga le dam lo cianga tua pen tua dana i si a sante pen tua dana a pongsan kilaih pa e. Tua pen ko zong oh hi man kei cinah siavuante kiang puak inah siavuanten test, further test hih lai maw. Tua dan tua khit cianga a gei-ah pen leukemia maw, cancer cell, white blood cell pen cancer cell maw, tua pen bone marrow pan a lak uh inah ya, tua pen cancer cell, tua pen hematology department te i ahi maw. Tua khit ciang chemistry, a nihna chemistry inah chemistry ten bang hi hiam cih leh i hormone te, enzyme, electrolytes level te, tua cianga hih zun sunga drug khong na hih uh leh tua khong test thei maw. Tua ciang vitamin level khong a tuamtuam hong test inah chemistry bel hi na lattuih tam lo lo e. Hi na automation bekbek hi na seyok vive tua hi na tua a lai-a sungah thun ziau le amau le amau pai ziauziau e. Tua cianga ei siavuante result pia hi ziau e. Ya, set lam vive hi zaw chemistry maw. Tua ciang urinalysis pen zun lam maw. Tua zun pen hih bungneu sungah koina tua pen pei inah tua a nuai pana tua microscope tua glass sungah koina tua hih A pen i zunte pen A pen a siang siset ding e. Yang pen tua a nuai C bang hi leh C e. Tuate C, i zun sungah C om le pen a hang khat om ding e. So tua pen tua khong mu le pen siavuante kiang ko puak inah hih a zun sungah C om hi, hih zah om hi ci dana ko puak e maw. Tua ciang a gei-ah om leng pen, a gei-ah en leng pen, oh, a gei-ah om leng pen yeast infection maw. Tua yeast tun bang, you know, a nuai lam khong bang tak thei khong om le tua pen bang hang tak yeast infection hang ci dan maw. Tua pen urinalysis te a test. Tua cianga microbiology pen study of or microorganisms, bacteria, fungus le parasites tuamtuam inah. Hih pen like ken ka sangka zong hamsa sa mahmah yang pen sem phot leng nuam citaka nuam e. Hih i banga tun bang i khuk khong bang keh le maw, tua pen meima po infection bang om le pen tua pen swab te tua hi na tua pen hih tua plate sungah hih ci hi na tua cianga tua a bung tua a lai-a a bung golpi na tua sungah pen 37 degree na maw a lumna tua sungah nai 24 sung koina namsia citanga namsia be-ik nam e. Ve ik nam ina tua khit cianga a zingsang cianga pen tua examining ka cihna a nuai-a pen tua a kangte pen bacteria hi ve. Ya, tuate pen sit ina okay cihna. Bacteria te zong a nam tuamtuam om e. Tun bang a siam hi microbiology a siam mahmahte bang hileh amau nam ziau ina, oh, hih pen tua hi e ci ziau, thei ziauziau e. Ei bel tua dan hi nai lo e. Yang nam ina tua ciang en ziau ina thei ziauziau e maw. Tua dana bacteria te bang a theih khit cianga amau ko in pen bang antibiotic bang pia ding cih pen ko siavuante gen e. Hih tawh pia leu cin hih infection hih zo inte cih dana ko gen maw, microbiology ten. Tua cianga coagulation pen hih i si khong bang a luang cianga pen khawl papa ina meima khong kei leh a khawl e. Tua pen platelets te na, tua platelet count maw, tua a sit te. Tun bang surgery bang om leh pen tua i pumpi kihong ei cianga hih pen si luang ei cianga a platelet count, a si luangna a khup dinga a level bangzah hiam cih dana thei nuamte a ding maw. Tua coagulation pen thupi mahmah. Tua zong department khat. Tua ciang blood banking tu tua pen next, blood banking pen tu laitak ka sepna ina. Ken pen mi a tamzaw in pen hih blood banking pen ut lo bang hiam cih leh amah si a kithun ei cianga kithat thei a mi, a kituak kei leh maw, kithat thei cianga mi lau e. Ken tua pen ken excited zaw e. I'm like, I'm more excited. So ko si pen tua dana red blood cell maw, tua dana ko koina. I si pen hih a gei a om leng pen i si pen i lakkhiat cianga pen whole blood kici a maw, tua pen i pei cianga pen a san le white blood cell, plasma, platelets tua a lai-ah 1% khong bek ina a dang teng pen 55% bang pen plasma maw, tua pen a tui teng. A red blood cell pen a nuai pen ah tua hih lamah maw. Tua khit cianga a lai-ah pen plasma, tuate pen ko kiang hong tunna pen a khe sa hong tung maw, tuate pen kum khat bang kikoih thei. Tua cianga hong ki order leh ko tuate pen tuisak ina pia. Tua cianga platelets a gei ah maw, tua teng hi ina blood bank, tua teng pen six departments ina. Tua cianga hih degree tawh bang koi mun tenga sem thei hiam cih leh hospitals, doctors' offices, clinics, research khong ah zong maw. Tua ciang public health center khong, armed forces khong ah, veterinary offices, colleges, business, industry, khat peuhpeuh ah, mun khempeuh ah sem thei maw. Like, it's like a really big, bang a le major. Tua cianga education requirement, tu laitak education requirement nam nih om ina, hih a vei lamah pen Associate of Applied Science tawh kinga ina, tua zong pen certification le state license require veve maw. Tua khit cianga a tak lamah pen medical laboratory technologist ci ina, scientist zong kici thei veve, a kibang ina. Tua pen bachelor degree kisam, tua cianga certification le state license zong kisam, tua cianga tua associate sang bachelor pen sum tamzaw, pek 10 bang kikhai le kilawm maw. Tua khit cianga kum 5 experience khit cianga supervisor bang na ut le supervisor zong pai thei. Tua cianga higher education bang, tua bachelor bek deih lo, master khong pai nuam i cih nop le zong like supervisor, manager, director, pathologist assistant dongah pai thei. Tua khit cianga doctor of clinical lab science dongah maw, pathologist dongah na ut na lunggulh uh le kingah. Tua khit ciang salary, state khat le khat kibang lo ina, tua Nashville, Tennessee a salary lian kong at ina, average salary pen hizah maw. Tua khit cianga experience dungzui a pen khang toto maw, kum khat khit kum khat a khang toto. Tua khit ciang benefit tuamtuam pen, ken benefit dang lo thei tuan lo ina, yang kei a ding benefit pen amah na i sep taktak ciang pen, full time i sep taktak ciang pen amah i schedule ki thupi mahmah e. Tua cianga day, evening, night thum om ina, tua cianga ni giat na sep nop le kingah, ni li na sep nop le kingah, ni thum na sep nop le kingah. Ci dan full time, part time, PRN, na ut hun a pai thei hun zong om maw. Tua cianga traveling khong na hih nop le zong kingah. Traveling te bang sum tam ngah mahmah e. Tua cianga bonus tuamtuamte pen tun bang mun hospital khat ah tun Vanderbilt bangah nang siau hi na, Vanderbilt bangah sem nuam tai ngei na cih leh tua bang sign on bonus 10,000 average hong kipia e maw. Tua pen kum 2 contract cih dan na, tua ciangah shift differential, like evening le night bangah sem leng pen sum tam zaw, pek thum, pek li, pek nga kikhai to maw. Tua ciang overtime zong tam mahmah. Tua ciangah benefit tuamtuam bek zato ei ciangah insurance khong la hoih pah. Tua ciangah motor insurance, inn insurance, pet insurance nangawn ah om cih maw, tua teng hi na. Tua teng hi leh kei lam pan presentation maw, dot nop om leh tun zong dong thei, tua hi kei leh mailam ciangah, ut taktak kingei na cih uh leh ka nasepna zong ken Sani zingsang maw, Nipi ni zingsang maw, ken hong paipih thei e maw, na lunglut taktak uh leh tua dot nop om dia leh. Okay, a om kei leh chairman pa tungah, oh. Dena associate le bachelor om le associate bel kum 2 maw. Bachelor pen kum 3 zong om, kum 3 pen a manlang deuh, kum 4 zong om. Na ut bangbang tel thei. Hi lo, associate na tel nop le kum 2 bek hi ziau. Tua ciangah bachelor hi le a sum tawm zaw pah maw. Tua ciangah bachelor hi le kum 3 zong om, kum 4 zong om. Yeah. Tua ciangah tua hi pen mi khempeuh in zong thei lo lo e maw, high school khong a kigen lo lo e ciangah sang khempeuh a om lo e, like a sang om Austin Peay cih te pawl khong bek a om e. So, yeah. Sang khempeuh a om lo. Nai tha amah dena ka kei a lian vel thei khang in a maw, eyang dena. Dena Google a vel, Nashville, Tennessee sungah pen 62,000 maw, average, he, kum khat. Tel lian lo. Tua ei. Nungak le text lo. Okay, chairman pa. Ai ve. Lungdam ei le, lungdam ei le, khut beng a tawh muak ni ei, lungdam ko ni ei. Siam lungdam mahmah hi. Ina, thupi semsem maw, amau i field tekah. Ina, a banah, tua ciang kong gen mangngilh a, tuni zong, hiah, sanggamnu Niangtawng le Niandim zong. Amau zong khangnote vei mahmah, deihsak mahmah, amau diakdiak bang a deihsak mahmah in a hiang, damlohna amau tuak in maw, amau zong khangnote deihsak mahmah ung, na cihsak in hong ci-in ah amau zong hih mun panin ah hong phawk mahmah hi ung cih zong kingen hang ei. Hi in a banah schedule dan in a paito ni in ah sanggampa U Gingno maw, Sia Gingno. Khut beng a tawh muak ni ei leh. Lai Siangtho mun khat kong sim nuam masa a, Timothy nihna a lian 3 a neu 16 panin a 17. Pasian na a sem mite cingtak hi-in, na hoih namkim a sep theihna dingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutang hilhna ding, a khialte taina ding, a man lote a manin puahna ding, a manin nuntak theihna ding thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi. Ci hi in. Ken bel PowerPoint tuni kong zang kei a, nautong tawh ka kikhin uh ciangin ah, a kuan bawl zaw ding cih teng tawh kong kiging kei a, ahi zongin ah kong tomsak ding a, hih teng sanah ding ciangin ah, kei nunga hong pai dingte zong nasia semsem, nasia toto lai manin ah ken tawh hun tam kong la kei ding a. A diakdiak in Lai Siangtho sang tawh kisai in, Kawlgam a diakdiak in ah Asia gam le USA zong kilamdanna tampi tak om in, a diakdiak in ah Philippines khawng ahi zongin ah, Korea khawng ahi zongin ah, Japan khawng ahi zongin ah, India khawng ahi zongin ah i kah nak le bang om hiam cih leh, Kawlgam ahi zongin ah kah nak leh, ei nu le pate in i theih khit ciangin ah, Lai Siangtho sang kah khit ciangin ah amau tam theihpih khol lo in ah, boih khat ngah khin leng PhD cik ciang ding hi pah, pahto in ah. A diakdiak in ah India lam ahih leh BTh hi in ah, BTh na kah le pen Hebrew ahih kei leh Greek lak kul hamtang in. Ahi zongin ah tua language te nih na lak nop kei leh, Hebrew le Greek na lak nop kei leh bang lak kul hiam cih leh BRE ci-in ah amau pen tua teng san ah, a diakdiak ministry lam focus zaw pian in ah, tua pen in hih Greek le Hebrew khawng sin kha lo maw. Tua khit ciangin ah BTH ci-in ah, BTH khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh M.Div hi ziau. M.Div khit ciangin ah MTh ci-in, MTh khit ciangin ah PhD kikah thei. Ahi zongin ah USA leuleu ah bang om hiam cih leh BA khit ciangin ah M.Div kikah to thei in, M.Div khit ciangin ah M.Div ahih kei leh MA, MA a la ten pen dia ka gen takin ah language lam pha lo limlim maw, Greek le Hebrew pha lo. Ahi zongin ah M.Div ten pen a lak loh phamawh hiamtang. Tua ciangin ah M.Div i man nak pen PhD zong a kikah to thei pah USA dinmun ah. Tua in a diakdiakin ah USA sang kah nuam, high school mailam ah Pasian na a dingin ah Pasian thu sin nuam ing na cih leh pen bang hiam cih leh high school ciang na kah tawh khawl a na na sep leh pen Lai Siangtho lam ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, USA diakdiak ahi zongin ah nang a ding pen haksa mahmah ding hi cih kha pen na application pen kisang khol lo ding hi. Diploma khawng tawh na kipat kul ding a, sang hoih taktakte khawng hong sang lo lai ding sen ah na om ahih manin ah, a diakdiakin ah mailam khawl zong Pasian a dingin ah Pasian thu sin nuam ing i cih leh zong leitung lam panin ah college mah i pai kul a, university mah i pai kul hamtang hi ci-in ah tua kong gen nuam hi. Ciangin zong Lai Siangtho sang panin ah BTh ahi zongin ah, BA ahi zongin ah, M.Div lam ahi zongin ah, lam tampi tak na om in ah, a diakdiakin kei laimang pen bang om hiam cih leh M.Div, Master of Divinity in Christian Ministry hi in ah. A diakdiakin ah tampi tak om in, counseling la om ei, church history la om ei, systematic theology la om ei, apologetic la om ei, worship la om ei, missiology la om ei, Islam, hih Muslim te Islamic study zong la om. Lai tam ci ta tam. Ang USA tun ciang a pen bang hiam cih leh India khawng, Kawlgam khawng ahi zongin ah Lai Siangtho sang i kah leh BTh leh ei kum khat a semester khat a i zawh ding pen hong kisehsak sai ziau. Subject guk bang nei ziau. Tua pen lak loh phamawh. Ahi zongin ah USA leuleu ciang hong kilamdang to bang hiam cih leh i teel ding M.Div i cih leh M.Div nuai bang M.Div hiam cih hi ta. BA leh bang BA, PhD bang PhD hi in, kei bang USA kong tun ding ciang a buai ci ta buai. Bang hiam cih leh kei kah nop pen a vek a thei nuam. Hi zezen ahi ve. A vek a thei nuam. Kei M.Div kah nuam hing ci-in tua khit ciangin ah na teel loh phamawh. Ei major ding pen teel loh phamawh ahih ciang a. Tua pen a tawpna pen systematic ahi zongin ah i sinte hangin ah a diakin ah thuk lut zaw in ah tua zong kah nuam. Apologetic zong kah nuam, history zong kah nuam, evangelism zong kah nuam, missiology zong kah nuam. A vek a kah nuam. Buai ci ta buai, tua ciangin ah kei a first experience ahi ziau maw. Tua ciangin ah bang kisam mahmah ka hiam cih leh a kahsa kua om hiam cih i zon kul ta. USA ah kua sang kah khin om hiam cih. Tua ciangin ah bang hiam cih leh ei lai, ei in tua bang, bang hiam ka kivakna, kei bang ah ministry kah thei ding, mailam ah bang sem thei ding cih tawh kikah hi in. I siate zong pen bang hiam cih leh USA i hamphatna khat ah pen bang hiam cih leh subject khat hong hilh ding pen professor pen li le nga bang na om ahih ciang teel thei zihziah na om. Tua ciangin zong makai mah kisam, gai hong makaih ding mah kisam to den. Tua in ah USA sang kah pen bang hiam cih leh i lai tek a kikahna hi mawk in, lai khat tek pen kei bang hi leh missiology khat ka kah leh systematic theology hilh thei lo, evangelism zong hilh thei lo, church history zong hilh thei lo, ethics khawng hilh thei lo. Ahi zong Kawlgam lam khawng, India khawng, ahi zong Philippines khawng, ahi zong ah Korea, ahi zong ah M.Div na ngah nak leh a vek a hilh thei ding a amau hong ready sak mawk ahih ciang a ei pen siam taktak kinei lo. Ahi zong ah USA pen subject khat pen i uk ngeingai, Lai Siangtho sang nangawn zong i uk ngeingai pen kingah lo. Mission lam i vei leh mission lam a pai ding hi in. Evangelism lam i vei leh evangelism lam a pai ding hi in. Apologetic khawng a diakdiak in ah thu um lo mite tawh ahi zongin ah thu umte tawh bangci bangin ah upna hilhcian thei ding ahih leh apologetic lam hi pian, systematic theology tawh tong pai in. Tuate kah tiuteu kul pian hi in, tua dan hi in Lai Siangtho sang tawh kisai in. A diakdiak in ah Lai Siangtho sang i kah nop leh zong lai tampi tak na om a, tua teng san ah bang teel masa ding, bang subject la masa ding a cih nangawn kibuai tawh ahih manin ah sang na kah nop uh leh a kah masate ahi zongin ah USA dot tak mahmah hi. Na field uk, ei pen kha vei ciangin ah naute zong kei leh ciangin ah uk ngeingai, kei dan mah hih tuak uh ci-in ah. Ahi zongin ah USA tun ciangin ah ei lai teel thei a, ei lai i i kivakna mah i zuih thei ding zong thupi ka sa a. Tua ahih manin a khangthakte tampi tak kong muang a, mailamah Pasian kammal a sin ding, Pasian nasem ding zong tampi tak lametna tampi tak kong nei a, khallawhna om nak leh Lai Siangtho sang kikah tek ziahziah a, Pasian thu zong kilunggulh ziahziah a. Ahi zongin ah leitung lam sang kah hamtang un, pilna mah hanciam un. Kei bang pen bang hiam cih leh ka mat hoih theihna dinga hanciam den. Ken ka hanciam thei tak ka hanciam in mat hoih penpen kei hih theih tawp a hanciam. Bang hiam cih leh i mat hoih leh pen i sang kah, kei bang India ka kah lai san takin hanciam mahmah ka hih cianga ka matte hoih bilbel e. A sia lua na om lo ahih ciangin ah, tun hih USA kong pai ciang zong sang khat a phai leng pen bang hiam cih leh amau ka falte ngetsak ciangin ah paubanna na om lo pah ahih manin ah sang liante, sang hoihte i kah nop leh pen i laite hoihtaka i study bawl ding thupi mahmah a, i siate zong kizopna hoih ding thupi a, i lawm le gualte tawh hoihtak kizopna bawl ding thupi sa ing. Tua hi leh tampi tak USA kong tun theihna dingin zong kei hanciamna zong tampi tak pa thei manteh Pasian pa masa in hin, kei hanciamna zong tampi tak pa in, tua bek tham lawm le gual, sang kah sungin lawm le gual ka neihna hangin zong tampi tak ma kitun zaw, ma kizang zaw hi cih tua kei lam pan tua teng hi inteh. Dotnop om leh mimal khawng zong kidong thei hi ci in cin, kei tung pan tua teng hi inteh, lungdam. Lungdam ei, lungdam ei. Ina, kei zong a kihel hin maw. A hiang ya uginga zong kicing mahmah ina, Lai Siangtho tuak ahih cianga, kicina, discussion om hun bang ngah in tukhawm ngeingai leng bel i gen ding tam om ina. In hih khangno sung zong ken dong zel ina a lunglut zong om tuak maw Lai Siangtho. Tua ahih cianga ei pawl sungah bang, kei experience bang hi leh, en apply ina amau interview ci ding hiam, personal essay page nih khawng ngatsak maw. Hong ngatsak khit cianga, recommendation nang pen koi pawl pan hong pai ni hiam cina, kei bang ya Sia Michael kiang ngen ina, Sia Michael zong hih theih tawp leh, tua ciang ei pawl pan Sia Khup bang limzan mahmah maw. Ina siate tungah zong amau zong, sia khempeuhte tungah zong ka lungdam. Tua ciang, amau i proof UPCI pen thu khauh ahih cianga, i siate hong proof kei leh zong, ei bangzah ta i ut hang zong kikah thei lo maw. Tua ahih cianga siate i permission, ka senior pastor i permission pen kisam. Tua zong a process dan maw, application. Tua ciang, tua Ocean College bang hi leh, amah, sang hi accredited, bang hi a, accredited e maw, tua Ocean College na kah leh zong a dang khawngah zong kitransfer thei. Tua a hoih mahmahna maw, ei pawl UPCI sang. Tua ciang, amau i major bel tampi tak dia ci dan bachelor a zong, certificate zong nei amau, Certificate of Apostolic Study, tua ciang Associate of Art in General Study, Bachelor of Art in Christian Ministry, Bachelor of Art in Communication Study maw. Tua ciang Human Service zong nei amau. Tua ciang, Organization Leadership zong nei, Art in Worship zong nei, Music zong nei. Tua ciang a gentehna in, nang associate ka man khit ciangin ah, kei bachelor khat kah to nuam na cih leh zong, a Lai Siangtho gentehna in Human Service bang hi leh HR lam khawng ahi ve maw, nasepna. Tua bang na kah leh zong, nang a thu a leitung sang ahi ve amau hong hilh pen. Ahi hanga, kia Kimbo in zong thei khan cia, Lipcom te zong Christian ahih cianga, gentehna in nar ahi hang Kimbo in zong Lai Siangtho pawlkhat la kha ci e maw. In, tua dan mah amau zong, Introduction of Pentecostal Theory na lak limlim kul e, ei sanga na kah leh. Tua hi ciah tua bekbek zong manpha e. Ka ciang community college ah i kah veve, college i dangte i kah veve pen, ei sanga na kah leng, a Lai Siangtho la sin kha, a secular lam la sin kha i cianga, a diakdiaka, kong deihsaka ei pawl sungah zong, i Sunday school siamah siate bang, hita zong pawlkhat om maw. Tua hi ciah mailamah, hih Sunday school khawng i lunglut a i hih leh zong, a bachelor ciang bel ci ngam khang in ah, Certificate of Apostolic Study cih bang ngah zo leng pen, ei a dinga i Lai Siang, i naupangte i hilh dan, i biblical knowledge pen tampi tak hong huh dinga, a diakdiaka Sunday school lamah a kipia nuamte maw, khangno sungah tuate bang bachelor ciang zong i ngah zawh leh zong, hoih mahmah sem, Sunday school pen thupi mahmah i cianga Lai Siangtho khawng i hilhkhiat loh ding ci mai ni maw. Ka cihnopna a thupitna ka cihna maw. In tua khawng zong kinga, Lai Siangtho lamah nak thupi lua, tua ciang i hihna khempeuh ah lah Pasian kammal pen, Pawlkhat pan question khat ka ngaihsut pen, ka zak ning lam, amau zong discussion bawl in ah, tua hoih ka sak pen, leitunga siavuan, leitung mihing a bawl ding siavuanten zong kum tampi sin ahih leh tua kha a ding vah tangtawn, a tawntunga i nuntak nading, tawntung nuntak nadinga thu pen sinhuai zo ding hiam ci-a dawng e maw tua pa. Thupi mahmah, Pasian kammal pen khat vei ciangin sin luat loh ding bang hi a, tua dana i Lai Siangtho om khin lo bang sang kah kah kul cih dan lamah kinem muh lua kha sei zel e maw ei mi sungah. In tua dan hi peuhmah Lai Siangtho a siaging no cih dan nak thuk lua, Old Testament sungah Mosi a teng bekbek na leng zong sin thapai a om ci ni. In tua cianga gol lua in ah, i nasepna tua Lai Siangtho sangkahte a ukte in ah, Pasian nasem dia, ci-a Pasian nasemna a kipiakhia nuamten, sang ka kah kei zong sem thei mah nge, kisem thei ve mi khempeuh Pasian na, bang i hihna khempeuh ah ci ni. Ahi hang effective ci ding hiam, thuk lut zaw a Pasian nasep nai lamah khangno a lunglut i om leh Lai Siangtho tua pilna pen i kah masak haksa mah ta leh zong i zon masak ding pen kihanthawn hang maw. Tua kei lam pan hi in ci-in ah lungdam hi. Ei pawl sungah zong Ocean zong om, IBC zong om, tua ciang Texas Bible College zong om, tua ciang Christian Life College zong California om maw. Ei pawl sung bek bek zong nak tam lua in tua zong information hong gen beh ni in ah. Khat leh a ban a pai ni in ah, sanggampa Thawnpi, khumia tawh muak ziahziah ni le. Hello, dam maw? Sang in ah, thugen ciang sang naupangte tawh gen leng bel, i omdan khat nuam zaw in tun, no mai-ah gen ciang thu a zahtak huai vive nei ciang ua gen ding mangngilh thei kha kei hi, kha leng cin, thu masa nuam ing, bang khat thugen, mi mai-ah thugen bel siam khol lo ka hih manin, thu masa nuam ing, telkhiat, genkhialh khong om le maw. Kei ka min bel Thawnpi hi, nong thei nai lo om leh ka khangnote hong nau, ya, unau tuangin gen mah bangin i banga introduction le hi, education background ai kei zong tulaitak ka nasep tawh kisai maw, themcik ngawm sawn nuam ing. Ka major sangin ka kah bel electrical engineer le computer engineer, engineering technology cin double major maw, tua le with minor in organization leadership ci. Ka sangin bel Indiana om, IUPUI ci in, Indiana University, Purdue University ci maw. Eyang tua pen sangin nih kikhen, Indiana University le Purdue University cin. Ko engineer, tamzaw engineer a kahte pen Purdue University in pia maw. Ka telkhelh kei le Purdue University pen hi US sungah top 10 sungah a pa maw, sang engineer minthang khat hin. Ka bang khat ia naute, ka hot sawm nop khat a engineer na zuih nop ua le engineer bel tam, electrical engineer ahi zong, system engineer cih khawng, mechanical engineer, architectural engineer cih engineer bel tuam, a tuamtuam om maw. Ka sangin ka kah masak, engineer na lut nop le pen amau a sang khat le khat bel kibang kei in ah, ahi hang pen a sang tamzaw in pre-engineer lasak masa maw, pre-engineer lak khit cianga i hi na engineer bang engineer lam la lunggulh ci pen nang le nang, tua pre-engineer pana assessment la maw, mechanical engineer ahi zong, electrical engineer ahi zong, inn lam khawng na ut ua le architectural engineer cin a tamzaw. Electrical engineer kei boih lak taktak pen kong gen mah bangin electrical engineer le computer engineer technology cin. Electrical cih ciang hi meilam hi pah lo in ah, electronic maw, ei theih dingin gen leng phone nei tek ahih manin, i phone sunga a om hi, amau circuit board cin hi phone, hi hong ciang, banga battery khawng tun cianga, i battery tam lut thei lo cih dan khua amau system sungah a bawl maw, tua circuit board pen electrical engineer te i lamkhiat hin. Tulaitak ka gen nop. Okay. Thugen dan bel siam lo kong cih mah bangin maisak in, ei hang, tulaitak ka nasep pen electrical engineer, associate electrical engineer in Indiana om maw. Ka company min bel 24M Technology ci. Tulaitak tua pen Indiana om. A headquarter pen Cambridge om maw, Massachusetts ah. Amau company lian pen battery company, battery hi, lithium battery cin maw. Lithium battery pen rechargeable cin hi a kitun thei. Dena kong gen mah bangin phone sungah battery, lithium battery cin amau high quality lithium battery cin ko company in pen hi phone sungah battery khawng, scooter ci hi skate, tua a kituang thei, ei kei le motor, electric bang khat motor sungah i battery khawng maw, ko company in a tamzaw thohkhia. Kei i nasep lian pen electrical engineer ka hih mah bangin, circuit board, ka tunga senior design engineer cin tua te tawh sem khawm. Ken design suaihpih, ei kei le test khawng a kisap leh i test pih maw. Tua khawng hin tua le i a tamzaw kei nasep pen tua circuit board cin tua battery sunga ko i nasep lian pen i manufacture production a pai nai lo in ko R&D cin research and development maw. A tamzaw engineer ko engineer sawm, ko department lian ah 40 khawng om in te amau associate level le senior, associate pen junior level cin ta le senior level om maw. Tua pen amau engineer tuamtuam om, ka dena kong gen mah bangin mechanical engineer ei zong, system engineer ei zong, electrical engineer ei zong, engineer khempeuh in na sem, engineer khat bek in na sem thei lo, hi tamzaw banga mipilte hi engineer pawlkhat i gen, no engineer can work alone ci, engineer khat bek in na sem thei lo. Engineer ahih leh mi khat i banga engineer khat i review mah bang khat kisam veve maw. Ama i pilna tawh i na banga na thoh thei tuan lo. Amah tua hi nung lama gen leng hi engineer failure cih khawng, vanleng kia cih khawng, lei kicim cih khawng, engineer failure amau hoihtak review hih lo ciang engineer te i siam loh tawh bang khat kisai in maw. PowerPoint bel ken hong bang khat bawl kiging man kei in hong thum ing. Yang ya khangnote, banga naute engineer lam na zuih nop uh leh a sang dena kong gen mah bangin a sang khat le khat kibang lo. Ei yang hi Purdue University cih khawng hi, Nashville zong then, banga i engineer sang tua, Nashville Tennessee banga university ah engineer tawh kisai ko a tawh kibang lel hin maw. Ei yang engineer na lut nop uh leh pen a tamzaw amau i high school test score ngen maw, i banga GPA a tamzaw pen 2.5 ei kei le 2.7 tawh above bang khat amau let khan zo maw. Ei yang SAT, ACT na phi kul, SAT le 570 ei tam maw, ka telkhiat kei le 570 tungsiah, ei kei le ACT 20 val cih khawng maw. Amau tawh teng ngen in Purdue University ka kah lian, amau pen requirement tam hin, hi amau 3.5 GPA cin engineer program na lut nop uh leh pen engineer 3.5 GPA ei kei le SAT pen 1000 val na ngah kul cin tua pen na ngah kei leh i amau assessment om, tua assessment na phi a na aung cianga i banga amau lutsak pan maw. Engineer tawh kisai bel tinchia tam in linear, amau linear algebra ci, ei kei le linear equation, hi differential equation cih khawng tinchia tam maw. Kum khat kum nih sung na kah lai sung teng pen tinchia bekbek, tinchia bekbek amau i class ang lasak ding. Tua cianga i junior tawh senior year ciang pen tinchia om nawn loin amau hih theory lam zui, hih design cih khawng, tua kei leh hih amau le amau research bawl in, banga i na thoh kha maw, tua dan hin, tamzaw bel engineer tawh kisai ka theih teng kong hopsawn in, na theih, bang khat kong gen khak lo, ahih kei leh na telkhelh khawng a om khak leh, clarification khawng na deih uh leh hong dong thei maw. Ei ang bel tua teng hi inteh kei lam pan. Lungdam. Tua, thawn na ding lai pak aw. Lungdam ei, question khat khangnote lam pan a om pen. Tua i kah kawma a diakdiak a engineering cin maw, i kah kawma koi dana internship min pai thei cin ko, ko pen nang bang hun ai kel bang hun a kipai thei ding. Tua i kah kawm cih dan maw. Internship tawh kisai. Tun engineer na kah nop uh leh pen bachelor khat bek hi, double major hi kei leh single major hi leh pen a tamzaw, amau college kah ten bel thei inteh, yang college kah nai lo ten, ang gen leng credit hour cin, bang khat class khat ah na lak uh ciang amau credit hours tawh pai maw. Class khat ah khat veivei credit hour, 1 hour khawng om, 2 hour, ahih kei leh 4 hours ci. Single bachelor na hih uh a tamzaw hih university khawng ah 120 bachelor na ngah nang uh maw, 120 kisam. Tun, internship khawng na hih nop uh leh pen a tamzaw company ten pen, hih engineer, a diakdiakin engineer tawh kisai internship khawng na hih nop uh leh a tamzaw 60 pana a tung siah maw, tua internship let khan. Ka sang ka kei i experience tawh kisai, ang gen leng i internship pen ken nih khawng bek nei maw. Ka bang khat ka regret pen internship pen na hih zawh zah zan, hih thum le li khawng nei leng hoih maw. Company khat le khat kibang lo, tua leh i experience hih, a diakdiakin i buaih lak ma hih bang khat knowledge khat nei leng pen i nasep, i buaih lak khit ciang i nasep ding pen baih zaw. Ka cih dan, ka cih nopna pen internship pen amau a tamzaw nasep pen project tawh kizui ang pia maw. Project tuamtuam hih amau engineer hi leh research and development cin hih project khat, project pen a gol bia lo in a neu, hih light project pia in maw. Tua pen nang i hih zawh zahzah tua i research hih ding maw. Amah tamzaw pen hih, engineer tawh kisai pen i om nai lo, amah improvement khawng na bawl nop uh leh hih a na a hoih lo pen a hoih khia, a hoih a bawl cih khia, a hoih a bawl khia cih khawng hi na. Tua dan hi pen internship na sep nop leh pen i ka cih mah banga 60 pana a tung siah ci leh junior year pana internship siah, sem thei pan maw. Ei ang pawlkhat ten i company, pawlkhat ten pen 30, 40 credit nei khin lecin pen, interview ang peuh lecin, let khan. Ei ang a tamzaw internship na sep nop uh nop uh leh, na kah laitak summer sungah sem leng hoih zaw. Ka cih nop cianga i summer lo a, bang khat internship sem leng a tamzaw pen internship hour i banga, a kisam nai 20, nai 30 khawng semsak leh i class lak tawh internship tawh hi i cianga, ki-focus thei lo maw. Tua mana summer sungah la leng i sep dan khat nuam zaw. Tua pen, ken tel kha lo. Kei cianga ka fall sungah la kha ka internship pen, kal khat a nai 30 semsak maw. Tua pen ka credit hour la i tua laitak 17 in full time student tawh na internship tawh lai zo nawn lo maw. Ka internship pen amah nai 30 ka sep kul. Ei ang amau ong flexible mahmah maw, amau i zan na sep nop leh cih khawng, sun khawng na sep nop leh cih khawng hin. Ei ang, in all bang khat na internship pen na sep zawh zah tan, junior year pana, bang khat, hih tampi siau ding maw. Ama company khat le khat kibang lo i cianga tampi siau ei, khat khatte i requirement pen kibang lo ama pawlkhat ten nai 4 khawng bek sepsak khawng om internship, kal khat a ei kei leh nai 20 cih khawng hi na. ei ang bang khat internship pen thupi sa ing, nasep i hi a diakdiakin pawl major khempeuh bel kibang lel hi na maw. Ei ang internship i sep ciang knowledge khat kinei in nasep i buaih lak khit cianga nasep i lut cianga ei a ding hoih zaw maw. Tun bang hih ding cih kitel zaw. Tun internship nei kei lecin lai sin tawh i nasep lian kibang lo. Lai pen sa tuih hi na, i hih practical experience nei kei leng i nasep pen haksa maw, kitel lo. Tun ka lut a, ka company ka lut a bang hi, gen leng internship pen nih bek nei kei cianga ka internship pen control engineer ci hi na, tun ka hih pen electrical engineer. Tua ka internship ka sep tawh ka tun ka sep pen kibang nawn lo maw. Kibang lo cianga tun a patna pana kipan kik na lai, amau i company zia bang khat ka et kul. Amau tun electrical engineer pen amau responsibility ing pia ina, tun amau hi law tawh kisai hi na khat khawng component hi electrical circuit tunga ei banga i lak khawng hi law tawh kisai a ei bang khat tel kul maw. Tua teng tel kul ciang amau manufacture production a puak ma ei engineer te hi masak hi cianga hoihtak decision matrix banga making pen problem solving cih khawng kisam mahmah maw. Amau a tamzaw hi na khat khawng hih khial leng amah production a tung le ei khialhna i cianga, tua cianga engineer khat bekin na sem thei lo ka cih pen tua engineer amah khat le khat ki review kik, tua cianga hoih ei, customer requirement hoih ei cih cianga production a puak panin research tua a puak ma pen research and development cin amau santat chet practical experience hih masa maw. Tua khit cianga production a puak pan uh. Tua a puak ma pen tampi vei tak failure om maw. Amah khat aungmin kei le amau khat hih kik, khat hih kik, tua hih kik tunga i bang khat a aungmin pen themcik la, tua khit cianga sem kik, sem kik cin khat vei hihna uh ah a aungmin khat zong om lo, engineer nasep maw. Amau tua failure tunga banga a mistake pana la kik un, tua lai pana tua dan a hih hih. A tamzaw pen tua dan engineer hinteh ka telkhelh kei le maw. I amau khat vei santat chet tawh aungmin ngei lo. Amau hi define banga failure cin tua a failure pana bawl kik, bawl kik, a hoih a bawl kik in tua khit cianga hoih tak a hih khit cianga customer i requirement tawh kisap cianga production a puak pan, tua cianga production ten i tua pen bawl kik maw. Tun battery company ko ka sepna bang hileh battery ko i nasep lian pen cost effective cin battery pen a tawm man theithei le efficiency cin, energy efficiency cin amau a hoih thei penpen maw. Tun Tesla khong bang nung lama tua mai banga hawl le salua cih khong, a pauhkuai cih khong om. Tun tua i a diakdiak pen tua i a reason pen a battery a hoih loh man maw. Lithium battery te pen amah salo le fire pauhkuai ziau cih khong om in tun tua pen amau hoih tak bawl kik. Tun tua ahih khit cianga santat chet pen bawl hamtang uh maw. Amah tun a pauhkuai zong amau tua santat chet ma bawl masa. Amah khat veivei, ka khat vei bang i ka santat chet ka bawl uh a mei ing kuang vatin lauhuai bel pawlkhatte bel lauhuai maw. Ei ang santat chet pen ei bawl ngiat hi cianga ei ang safety pen thupi mahmah, amau safety tawh kisai a hoih tak gen maw. Amah hi law tawh kisai cih khong tamzaw bel tua dan hin engineer nasep bel a baih hun nuam, a baih hoih la baih hun nuam. Cin internship bel sep hamtang ding, bang khat bang major hi zong hi electrical engineer kei zong healthcare internship pen sep ding nga pe ngiat ding hi. Internship sem leng pen i ei a ding ka cih mah banga buaih lak khit cianga ei nasep pen hong baihsak maw. Ka control engineer ka sep hang pen tun engineer, electrical engineer bang a kibat lo hang themcik i fundamental banga basic knowledge khat nei kei cianga tua in zong ing kuni mahmah maw. Cianga internship bel thupi sa ing. Tua hinteh. Question om lai a, biak. Average salary Every story. Dena, ya, bang khat, siami gen hi, tawh kisai in state khat le khat kibang lo in maw, a yang ko Indiana state a bang amau hourly ong pia lo in a tamzaw engineer, technician na hih kei leh engineer khempeuh in salary tawh ong pia maw. Salary pen ko Indiana tawh hi leh 75, kum khat 75 hin maw, tawh leh bonus tawh ong pia leh i 80 khong val hin teh. Nice, nice. Question om lai na. A tamzaw company khempeuh engineer te pen amah a cih dan a, company khat le khat bel kibang lo in a yang a tamzaw Monday to Friday 9 to 5 hin maw. Nai 8 sung tua le ko sepna lian bel ni khat nai 8 hi na, lunch time pen nai 1 maw, i sep taktak pen nai 7 sung bek hin, tua lunch pen amau sum pia, nai 1 maw, nai 8. Engineer tua dan schedule a tamzaw company in tua dan hi, hi engineer bang khat pawl, a tamzaw maw. Monday to Friday, 9 to 5. Tua ciang i amah design engineer te inn pan na sep nop ua le zong ni nih kisem thei, ni thum pen office ah na pai hamtang kul. Ni nih amau tamzaw Mangkang ten hi, Thursday le Friday inn pan sem ciau maw. Monday, ei kei le Monday in pai lo in, Tuesday sem, Wednesday sem, Thursday sem, Friday inn pan sem ci kong. Flexible schedule tam amau company diakdiakin company tamzaw hin teh tua dan. Question om lai. Okay, Piang Tawng. Bang e? Yeah, a tamzaw tun internship pen, nung lama internship te pen a pia lo om maw. Tun a tamzaw internship pen minimum wage tam, 15 tung siah bel ong peng pia hin teh, hi engineer tawh kisai le maw. Pawlkhat major te pen, I don't have a say in that, but hi engineer tawh kisai le 15 tung siah maw, the internship ang pia ding. Nai hourly maw, tua sung teng salary hi lo, a tamzaw internship te pen hourly bek hi na, tua nai khat a 15 tung siah. Tua le benefit them a tam pen benefit na ngah lo hang, a yang company khat le khat kibang lo maw. Na company sep tawh kizui a amau ang gen, tua ang genna pan a i bang a, tua tawh kizui a dong kik thei maw amau kiang. Thei om lai hia? Om lai hia? Internship ka sep pen sang in a, Raytheon cin, bang khat tua sang in pan ka ngah hi, engine, bang khat aircraft engine te maw, amau checking hi cih khawng, test, amau a thoh loh ma, production ahih ma, ko hoihtak a, bang a checklist te hoihtak ensak kik cin. Raytheon, bang khat engineering ci. Tua le sang in a, tua IUPUI a maw, lab test i tua tegel bek hi ka sep. Okay. Khut beng a muak ni le. Lungdam ei Thawn. Hi na, question a tuamtuam ahi zongin a, neih le zong amau i personal a maw. Hi na phone number zong, hi a phone number te ahi zongin a, Viber ahi zong, hi a Instagram te ahi zong kidong thei diakdiak na. Khat vei bik pen ding pak ni guai. I mun suak kha le. Ya, i khut hi, kei hi dan zui bo maw. Ya, tak lo ma. Damdam a, damdam a. Khut beng ni le. Na tu ba le. Lungdam ei, lungdam ei. Hi na tua dotna zong i neih le kidong thei. Kha le tuna, a banah paito ni na, khangno sa i muan mahmah khat ahi Daniel, khut beng na tawh muak ni le, Daniel Muang, khut beng na tawh muak ni. Halleluiah. Question tawh kibang pah, kipan pah ding hia cia. Tua sang hia, ihmut khawng nuamsa kua om? Vekpi a, right? Rules khawng e. Deih khol lo, right? Sum khawng deih mate. Tua ci leh army join dah vo. Kei a bel, galkap lam bel, kei bel recruiter hi lo maw, galkap join vo, join vo bel ci lo ding in ah, ahi zongin na join nop a leh ken mi thei maw. Tua ciang a hi zong, education discussion ci in ah, khangno lai a ken thupi ka sak ah tung pan pah leng network maw, network ding. Kua kua tawh na kithei zong network bawl ding, mi kithei ding maw. Network pen thupi penpen khangno lai a. Tua hi leh pen utna na kidung zo maw. Ka min pen Daniel, nang Sian Khan Muang, Pasian khat bek muang maw. Kei pen galkap ah zong pen, kei a pen, ei gen nop pen ding ah management le nungzui om ci ni. Kei a lam pen hi leh pen a makai lam hi in ah, tua ciang a pen officer route maw, tua leh enlist lam om, tu zong, ei gen nop ding ah enlist pen, ei kiang ah zong khat om in ah khawl no zong maw, amah pen enlist lam ah pai. Hoih lo cihna hi lo, kei pen officer lam ah. Tua na hi in ah pen, kei a hi leh pen, ken sang ka kahna pen Austin Peay maw. Tu laitak Austin Peay ROTC program hi in ah, college ah bel ROTC program a tamzaw nei maw, galkap tawh kizopna lian. Tua pen kei a bang a, ko a ROTC bang a top 3 a pai. Tua ciang a dang top 1 te bel West Point ci khong maw, Army School ngiat. Tua leh Citadel ci khong e. Tua pen galkap sang ngiat e, West Point ci khong maw. Tua na tua nga pen ko a zong program hoih mahmah. Kei sep hi leh, kei pen tu laitak 251 Military Police Company ah maw, platoon leader sem maw, platoon leader ciang a makai mah hi in ah, tua tak ah officer mi li om, ka XO ci ciang a second in command le captain om maw. Kei ciang a kei a nuai ah nih, platoon leader, first platoon leader kei hi in ah, second platoon leader om in ah, ko nuai ah mi 40 pan a 60 ka makai uh om maw. Tua pen unit khat ah pen, cook zong om maw, mechanic mawtaw bawl lam zong om. Tua ciang a, a tuamtuam om ci ni. Tua ciang a pen, gal khong bang tung ning leh pen ko unit khat ah zong a pen ko mobilize thei maw, unana tung thei ci mai ni. Tua dan hi in ah, tua hi in ah kei nasep tua lian hi. Kua pen, education tawh kisai ding hi leh pen, kei lampi hi pen, kum li education kisam maw, bachelor. It don't matter what your degree in, but you need a degree, bachelor degree. Tua hi in ah, tua tawh kihih thei. En i theih loh mah khat bang om hiam cih leh galkap i cih ciang pen a man gal, en gal do ding kisa pah thei e. Ahi zongin galkap sungah zong nasep tuamtuam om a, galkap sungah zong pastor kisuak thei maw. Tua hi ciang a, tu laitak galkap sungah pen, a hoih bang om hiam cih leh pen Space Force zong om ahi ve. If anyone wanna join, go to space, tua zong force khat om ta maw, unit zong om e. Tua ciang a cyber khong zong om maw. Tu bang, cyber te bang amau wifi nei lo hang a, unana wifi nei thei maw, social media khong nen na pawl leh, tua zong amau ong sinsak thei e. So, opportunity leh nasep cih bel tam lua maw. Tua ciang a i bangbang kihih thei. Tua a tom penpen kong gen thei hi in ah, ei Zomite ci hiam, ei lunggulh khong pen benefit bang hiam, tua hi pahpah in ah. Tua pai pah leng benefit bel, hoih ci ni. Government a ding nasep hi leh pen khasum hoih lo, hoih khol lo maw. Ahi zongin sum bawl theihna a li, ni lan om. Tua hang a, a benefit pen tun a join mang hi lecin, insurance pen teng a kipan pah maw, nang a ding. Kiciang a sang man khempeuh hong piaksak pah thei maw. Tua ciang a, sang zong tun bang, kei bang a laka a kah thei a maw, free tak a. Tua ngah tun sang kah khong bang hi leng tun, amau min degree khong ngah in amau debt khong tawh om pah e, tua bel, tua na khong pan a, army join ang, military join ang pen maw, tuate khempeuh, benefit hoihna tua hi pah maw, insurance khong zong om, benefit tuamtuam zong om. A line zuih thei pen active om maw, active ci ciang a fully a base a om ngiat maw. Tua hi in ah, a kei leh National Guard le Reserve zong om maw, kei line pen National Guard. National Guard ka hihna pen zong ken scholarship, tuition scholarship deih ka ciang a, tua pen ken contract bawl pah e, kei sang kahna ding sum kisam ka ciang a, contract bawl ning in ah, sang man piaksak vo, ci in ah pen amau pen semester bang a, amau 420 tang pia maw, kei ciang a, semester sim a, lo, kha sim a, 420 stipend hong pia, sang ka kah man. Tua leh ka bachelor, lo, ka degree zong hi, galkap i training zong hi. Khit cianga semester khat cianga 5000 tuition hong pia maw. Tua na hi na, kei a pen tua lampi hi zaw. Tua le dotna ahi zongin theih nop deuh. Ka sum bangzah. So, average maw. So, hi dan om ai ve, kei bang tun National Guard kei cianga pen part time a ci thei na. Kha khata training khat viva pai, kei ka unit a maw. Tua pen 50, 60 khong hi, nai khat maw. Tua hanga pen, kha khata kal nih khong bek e, lo kha khata nih vei ta khong bek maw. Annual training ciang bel kal nih kal thum training om ina, tua nga active pay kingah maw tua ciang. Ahi zongin tun bang, a zenzen bang active lam i pai nop a le bel, amau omna hong piaksak, an nek ding piaksak, ahih kei leh training khatkhat kong om le pen amau a vek piang piaksak ina, nang salary ngah veve. Tun officer a ding hi le pen a salary pen 50,000 base maw. Ahi zongin 90,000. 50,000 pan 90,000 hi na, ci lam a ba state khat le khat kibang lo. Tua nga 50,000, hoihna khat a bang om hiam ci 50,000, 90,000 na ngah hang pen, omna man, an nek man, amau a vek piang piaksak hi ne. So, technically, you know, mi khat in 80,000 zong a bawl hang pen, you know, bill pia kul, an nek man, a tuamtuam le zong 80,000 ngang, 60,000, 20,000 khong hi thei maw, a thu in. Tua nga amau a vek piang piaksak, tua hoihna khat zong om maw. But ken ka cih dan mah banga, ko i mi kithei ci ni, officer hi khatna khat zong, tua cianga pen lunggulh om le zong kei hong khan thek le zong ken tua no i zui nopna line tua kizui a, mi zong ken hong puak thei ci ni, kihopih nop ahi zongin dot nop ahi zong hi thei maw, cian khangnote a ding. Tua le dot nop om a le, hi in la om kei a le tua teng in short taka hong gen khia ing ei. Meta muang ni le, Daniel. A sia mahmah ei. Daniel pen thaza hoih in galkap dia zong mate. A hi ding mah hi ei. A lampi a tawn mah hi ei ci khat maw. Daniel pen hihna khempeuh zong kiniamkhiat inah, galkap bu khawng hinah, hih khuakhuang khawng tum cih khawng pen kha lam a sensang mahmah ei maw. In pil ding, lam ziahziah ding cih khawng, kiniamkhiat mahmah ding cih pen Pasian zia ahih maninah, i etteh mahmah khat hi ei. A banah, sanggamnu Sasan, khubet tawh muak ni le. I ci bang ling satsat zuzen e. Ai, pulpit mai kha worship leader kha i kei hang hi dan a i pai kei ciang a. Ahi zongin Topa hoihna hi, amen. Na khempeuh pen Topa thupha hang mah hi ci bang a ka mai a hong present te zong respect pia mahmah ing maw, a hard work nate uh, a dedication te uh pen mukhia ka hih manin ah Topa nan nasepnate uh, na hanciamnate mawksuak kei cih hong musak ahih manin Topa hoih hi, amen. Eite khangno sungah ci mai ni, khangno department hi pian mah ngei ciang hi dan a i om theih pen nakpi takin angtang mahmah ing ci-in ah kei mimal in ah hong gen phapha ing. Kei hih ding ahih leh pen Sheriff Department maw, focus, Sheriff Department cih ciang bel tam mahmah in ah, ei hang kei a lian pen Davidson County tawh maw. Davidson County tawh sem ka hih manin ah hi. Hi in ah ko i focus kipan pah ni in ah kei ka min pen Sasan maw, hi in ah kei i sep ahih leh bel Sheriff te bel a focus pen uh hi leh hi tak a ka hih dan mah a, as a law enforcement agency committed to public safety, we strive to be a leader in the field of corrections, service of civil process and innovative community-based programs emphasizing accountability, diversity, integrity, and professionalism. Tua hi in ah, tua dan mah ko hi pen mi khempeuh maw, department khempeuh i focus hi in ah. Next slide ang pai lecin, Deputy Sheriff le police officer in ah kilamdanna tawm khat hong hih pak ning maw, background. Tua le i tel a nop ding, kei pen police ci dan ang kici zel ahih ciang a, hi lian lo ko ka sep uh pen. A kibatna tampi tak om napi kibang lo maw. Police officer usually prevent crime like within the city, what they are limited to and they are assigned to maw. Amau i assign hong piak. But sheriff te hi leh we often responsible for protecting like an entire county. Tua bang hi leh Davidson County maw. Ciang Rutherford County ten zong amau county mah. But there's things that we work together, but ko beyond a sem lo. Davidson County sunga crime te hi leh tua sung teng a sem. And then another county a commit ahih leh tua tak amau ki-ap phot. And then Rutherford County amau crime hi ci ni, robbery or something. Then they go to there first, and then Davidson County ang kipuak in a process hi. Ci dan maw, county wise hi e. Ei hang state khat le state khat kibang lo in a hang kua pen maw, like county, ei bang le Davidson County. So it's like a county have many city ci ni e. Sheriff usually holds addition task and more responsibility than a police officer. They receive more training more than a police officer, depend on what they do. We usually work in, like, county jails, court, maw, court khong a na muhte uh, mi thungkete hong puak pahpah te khong a tamzaw i sheriff te maw. Patrolling khong zong hi maw, tua ciang police officer usually patrol within their city limit and they amau ticket pia maw, cih khong maw. They administer ticket, ticket hong piate khong pen police hi zaw maw, tamzaw. Tua ciang paisuk pah ni na, ken hih department sungah, department tam lua ina, ken hih ka sep sungah nih vei laih man kei cianga, I'm gonna cover, like, two thing. Khat pen duty and responsibility for a correctional officer. We usually assist. Hih dan a gen ding ci leng tam lua e. It's, a sungah lut taktak le i hih tamzaw ina hih dan presentation i piak ding ciang, you know, it's a lot. But we usually assisting with securing and overseeing cell, like the well-being of an inmate, like mi thungkete. And we monitor inmate movement within the facility. What are they doing? Bang hun ah, conducting search of cell, inmate and visitor. Visitor nei maw cih thungkete maw, tuate. And then preparing report, report bek pen in. If there's any movement that thungkete na hih khialh bang khat ei kei leh amau kitawng thei ei kei leh khat le khat kilai thei cih khong hi leh use of force cih dan khong hi leh movement khempeuh report pia hi ziau. We have to write report every single time. Hi mai. Report, report, report hi den kei. But tua pen a part of, and then submitting report pia cih incident, you know, disciplinary action khong zong inmate te tungah kipia thei nang thung mang kei leh ci ziau ni. It's a lot, and we provide inmate security, hospital khongah, court khongah, other assigned destination depending on where you work and exactly what your signpost is. Like Davidson County pen jail khat bek nei lo e, Davidson, Nashville sungah, Tennessee sungah is the biggest, a lian pen county e. Tua ciangah downtown detention center, downtown a pen ah hong ki-schedule e tua sem maw. Tua ciang Harding ah, Harding tua Sam's Club i nungah hong ki-schedule, hong ki-schedule. Tua pen monthly a schedule ki-post and then you know where you going. Ci ziau ni, and then what's your task for today? Emergency call out bang vat khong om le pen makaite hong tuaksuk ci mai ni, and then we cover each other ci ziau ni. And then next ang pai le cin, salary, sheriff salary expectation. Hih pen big mahmah in maw, ka cih ciang tua sungah field tampi tak om ina, kei kong focus lian pen ci dan le kei sep ei ciang maw. Correctional officer te pen salary 50,000 kim pan kipan, tua pen training. The training is upon completion of a training academy maw. Tua khit ciang nang training kah to, tua na training na man khit ciang a 6 month probation om e. Kha 6 sung en e, nang na hoih taka sem maw, pongman a sem maw, buaina bangna om lo ci ong en cik kha 6 sung, kha 6 khit ciang a 55 kah to. 55 kah to. 55 tua ciang kum khat khit ciang evaluation tawh ong kikhan den. Max om thei lo maw ka cih ciang. And then 6 month completion khit ciang nang you're no longer officer, but you become a corporal. Corporal khit ciang a nang, you can go on and on. Sergeant, lieutenant, na service le na experience tawh kisai maw tua sunga. But of course, you have to work hard and do a lot of, then a udian el cih dana, you have to do, you know, you have to know people. You gotta know, you gotta have network. You have to shine thei lo e, you have to make a relationship with people, even within. But just go in, know what you're supposed to do, know your job. Kei bang le, I don't personal, ei personal thu te khong jail ah puak lo e, like, you're working with inmates, so you kinda just do your duty, but make a relationship with your other officer and na boss te tawh om, but I just kinda clock in and do what I'm supposed to do and get out, basically. Because it can be mentally exhausting, physically exhausting. But if you know what you're doing, and then, like I said, I don't know the kind of person you are. Nang strong mahmah thei in many way, but you're working with, like, na, I mean, thungtakte cih ciangah pen mi that, rape, mi buan, ei zong mi vua cih a, tam lua, it's beyond, tam lua ci ni. Tua ciang mi pen personal, mi pen, ong lutte pen mi hoih khin lo ei ciang maw. But nang ken sem ngei vet lo. There's always a khat le khat officer, khat le khat kihona om na code. You always call for code. People were like, "You're working in the jail, nang lau lo maw?" You're never alone. You always call for code. You never act on your own unless it's emergency, CPR khong piak kul, inmate te tu kena tua hi ci le, of course you have to react. Tuate pen certified school le maw. But you know how to do CPR, push cih dante khong, ei kei le bangci react ding ci code pen kikhawl den kei, you never alone. Inmate te act up le zong, cell te pen, we work together hi cia. You're never alone in a part. So you always call for help. And then adang position tuamtuam te hi le bel security, I mean security officer 1 hi le bel 40 pan 50 khong a kai maw, inmate property clerk hi le bel 40 pan a cih dan a nang experience tawh kisai a khangto maw. Position bel tam lua, bang bang college ka a bang bang line na la zong ci ni. Nursing lam na la zong, computer lam ahi zong, IT lam ahi zong, cyber ahi zong a, na hihna khempeuh ah sheriff te in nei kai. You can come and work with the sheriff. They have everything. Kau tuang cih dan taka, I mean, dena Daniel cih taka, sheriff ten zong pastor nei e. Like, they have people counseling, people that you can talk with. Nursing lam ahi le, lab ahi le zong ko nei mang. Like, it's in everywhere. BCC ka ci om ina, behavior care technician ci khong zong om gai. It's na degree bangbang tawh sem hi lai. And then education and training requirement pai sung nina, ka nai pai zatzat ina. In order to become, kei hi lian maw, correctional officer, or you can say deputy sheriff, is usually nang high school diploma tawh kisiau thei, but you have to pass civil service exam. It's a must. Tua phi na ong leh, you have to do hands-on training, which is academy training. It could take up to 5 to 6 week, which is physically zong hi, a tuamtuam hi, training hi ziau bang tua sung tenga na hih ding. But if you have a bachelor degree in, like, criminal justice or related field, it can be advantage. You can have more opportunity ci ziau ni. With that, nang a dinga move up na zong ol mahmah ci ziau ni. You don't have to try a lot. Nang education background en ziau leu, nang tua lak ziau le cin, oh, you have experience in this, ei kei le, oh, you take degree, you have degree in this. So tua i ciang nang a ding na move up na ding baih ci ni. Like, you don't have to wait and gain experience ci ziau ni. Try kulkul lo, like, tua dang tawh kisai a nang kahto thei ci mai ni. Tua ciang, of course, nang na background pen na hoih kul le maw, you gotta have a clean criminal record, because record nei thei lo e. Probate, I mean, nuntak, na nuntakna hoih kul veve, testing tam lua ci ni, background check le. Nang 21 na hih kul limlim maw. 21 tungsiah hi officer na piang theih nadinga 21. Tua ciang you must test, it has a written portion, written examination part that you have to take too. It's not just civil service exam. A at na ding zong om. Tua teng na on kul ciau ni. Tua ciang, tua teng pass to lecin, of course, nang dena ka cih dana, you'll be placed under probationary period after training. And then amau hong hire toto ding, tua ciang nang zong kah toto thei. But khatvei na kiat leh, you have to wait 6 months, a year to reply it again. Khatvei nang tua civil service ong lo maw, khatvei na kiat hileh siau kik thei pah lo, kum khat ngak kul, na siau kik thei nading. Tua i cianga, it take a lot of time, nang na prepare kul ci mai ni, na nasep khat peuh khawl ziau a apply kei ung. Because you don't know whether you're gonna get it or not. So, backup nei lecin, bangci le nang, bangci ong call nading bekbek zong maw, kei bang hileh, I waited like 6 months for them just to call me and say, "Come for the interview," cih bekbek zong e. 'Cause amau interview khempeuh mi sam a hoihna, na siau zawh, a siau khempeuh amau interview sam. But they make the decision who they wanna hire, ci mai ni. And then you take the test, interview na pass khit ciang serious test tawh om lai. Na eyesight test a kipan, na hearing test, na speaking test, na muhna man maw cih a kipan vekang test gai ei guai. Zen liang. But mi tawh a sem ding neih cianga, tua teng khempeuh na on kul ci ni ei. Experience, knowledge, skill, ability, amau i ong deih zawk pen maw. They prefer if you have experience, of course, in something in correction field. Of course, you're gonna have more opportunity to get in. But also having, like, a previous law enforcement experience, it can be anywhere, military, pai masa cih khong zong, it gonna, on na lampi ang huh ding ci ni maw. But they want you to have, like, to have the ability to maintain accurate records and report. Report at dan siam ding, kampau dan siam ding cih khong deih maw, communication effectively, both na pauna zong, na atna zong hi kul, orally and also writing, like, maw, tua nante, they prefer it. And the physically zong, of course, na pumpi a hatna zong kisam maw, bang hang cih leh you have to use a force, nang bek na hih loh hang, nang liam thei zong, na khut ong kinga thei cianga, tua teng zong na lungbuai kul lo, amau training pe ding. Tua na pass nak le maw, civil service test na pass nak le training pe to ding ina, training khat khit khat ong pe to ding. It's a very, nang hi maw, within, I mean, Sheriff Department, you can do patrol, you can do warrant, you can do, we even have SWAT team. Like, you can do a lot. It's fun. SWAT team te ba uniform tawh pai taktak ciang, "Ooh, what are they trying to do?" ci e maw. It's awesome. Kei a uniform ka wear mahmah zong, it's like, "Oh, wow, I get to wear the uniform," ci khat e. It's just me. I don't know bother, but me to be able to do this, I love it. I enjoy it. But this can be very stressful. But like I said, nang, it's up to you how you maintain. Ei bel Pasian tate i cianga, you don't usually cuss, but get ready to, when you're into that field, of course, all they do is cussing. And I don't even know what they're saying, but I just do my job. I know they be cussing at me. I'll be like, "Sir, I don't know what you're saying, but okay." But you just kinda do your job. Tua le nang, you're out of trouble. Easier. Know your job, know your duty, know your responsibility as a correction officer, then you good. You're getting out of trouble maw. And then employee benefit te hi le bel, medical om, dental om, vision om, insurance, I mean, benefit bel hoih peuhmah, life insurance zong om. Tua ciang you get 12 pay holiday per year. Sick leave khong, vacation leave khong zong om maw, short term disability, long term zong om, pension plan zong om, holiday bonus pay zong om. Tua cianga employee assistance program, shift differential cih khong bel, zingsang nitak zan cih bel om. Tua ciang tuition assistance program khong zong om. Tua ciang ka uniform mahmah zong, uniform and equipment allotment om maw. Every year ka uniform a ding ko sum ngah. Tua cianga a luite pai thei, kum thak kum sim a thak ngah. Tua ding zong sum kipia. Tua zong benefit no nam khat maw. Tua ciang, hia, hih ding tam ka cih dana maw, lunghimawh kei vo. Ka cih ciang tun maw, no, field tampi tak la thei ka cihna. Tua tawh Sheriff Department hong join thei. You can be a nurse within, I mean, with Sheriff Department. You can be IT, IT got, I mean, sum ing deih le IT khong sum tam mahmah. I mean, unbelievable. But one thing about Sheriff ka lut cianga khat ka theih pen, I realize it that opportunity om khempeuh maw a sunga te pe masa uh. Like if there's a position open, position dang khat om ci ni, tua pen a department sungte ah in a deih le lut masa pak. Tua a lut khit a kideih kei le, ei kei le, a midang a lunggulh om le, tua pen mipite dingah hih khia pan. Nang opportunity ngah masa limlim. Tua sungah na omna le nang paipai kawikawi thei. Nang lah ina ong sang ina na ut kei le zong a lui a tuak kik thei. Tua dan opportunity om maw. Tua ciang job shadow khong zong kingah. Nang department khat a om ina, "Can I shadow this for this month?" cina HR te tawh. Yeah. What you say? I can't hear you. Oh, yeah, yeah, yeah. Sometimes, like one time, I make a call to one of the corporal, I mean, transportation te kiangah, like, "Can you pass along McDonald and bring us McDonald?" cih khawng maw. You're not allowed to, but nang connection na neih nak leh, they could do that, 'cause patrol te tua dan om e maw. Cih hi na, tua ciang benefit bel ka cih dan a tam maw, nang na hih leh tua ciangah tua officer, correction officer pen, that's what I do. But it was just, kei dingah, it was exhausted, and then I didn't get my weekend. So I changed it to what they call it, inmate property clerk, which is I'm just focusing on computer. I don't even deal with inmate, period. I was just in my room, my office, and do. And what we do is, we usually, a nihna ka sep maw tua, dena correction officer pen maw, sum bel tam maw, nang overtime sem lecin double and half. Nih le langa khan overtime na sep bek. Tua ciang holiday sem lecin tam mahmah hi ziau. But nam nih ahi thei, overtime na sep cianga pen, a sum a deih maw, a ni a deih, option nih om. A ni a na deih le pen you earn a day. Maw, kei bang Christmas ni sem lo maw. Christmas ni sem lo kei cianga I earn holiday one day. Holiday a dinga day khat. Ka sep le double and half. Ngah sum. Ka sep kei le I still earn one day. Tun company dang khat peuh le sem kei le ci ngah lo ziau thei e. But we still, na sep kei le zonga holiday khempeuh, you earn a day. Na sep le double and half. So people work, of course, they want money, but me, I don't usually work. But ka sep a nihna pen, I basically process people when they come into the jail, take a picture of their face, mug shot cih khawng, a property neih khempeuhte uh sim maw, sum nei maw cih khawng, financially sum bangzah pua cihna, officer ten a sum koihna ci ni machine, there's a, we call it kiosk. A kiosk sungah officer ten thun in a ko receipt cih khawng e. Anything that related to inmate, that's what I'm doing now. I'm no longer officer. I might go back 'cause there's so much different in the money. But right now, what I'm doing is I still get paid good. It's still in 45 kikal pan 50 mah tai veve maw. It's still good money, but single i cianga tax a lak khit cianga, of course, tawm veve maw. But it's still, it pay my bill more than. So high school degree na ngah ding pen ong hanciam leu cin ong deihsak ing maw. Hi lian a ben kei ong etteh kei un la maw. I don't have a degree in many way, but kei tua ciang tawh khawl lo because I look for something that I'm gonna like doing it. Kei enjoy ding, at the same time get the money and help my family. Like, i innkuan sungah i priority kibang lo e. It might not just be money for you. For me, my God come first, my family come second. So it's like I'm gonna do anything that I'm able to do for the Lord and then my family. Tua i cianga sum en lo. So if this correction was doing, like, he was separating my time with God, so I just change it. But if I just look at the money, of course, it's a lot more. But it's not just about the money. It's like, what do you wanna do for your life? What do you prioritize? But at the end of the day, we live in America. We have to work. We have to find a living for ourselves. Nang bang ut ci cianga na lai zong in la. Within the sheriff, I can help you. Ci dan a network ci dan a, I can even help you take to HR office, and I can help you, like, literally find you a job that you wanna do, or even help you in online applications. I can do all that. Even help you talk to the, you know, administrator. Tuate khawng tawh na sep nop leh, I mean, na kiho nop leh, I can help you in any way. Internship pen kihih thei maw. If you wanna do internship with the sheriff department, it can be anything. I have the contact informations and a phone number. And I mean, I have it up there too, but you all let me know. Job shadow zong hi in a certain department. Nang job shadow is so important because it make you see that do you really wanna do this job or not, because they for real take you to, like, hands-on stuff and for what they do. So if you tried it out, internship zong kingah, and then a tawpna hi leh, you can contact the last one. Contact information. Yeah, tua maw. a phone number te zong kingah, kicall thei, they will for real pick up the phone. Call center a tattat a om ahih ciangin, they for real pick up the phone. And then if you wanna head to HR and ask about any question or what you wanna do, address zong hiah om pah maw. And then, like I say, I'm here for you. Sorry, I took too much time. But naupang, I mean, khangnote, you know, a sem veve ding hi leh, you know, na khat peuhpeuh nuntak nading a sem veve ding hi leh, nang mahmah hampha e. So, sang khong kah in a degree hi lecin, nangmah hampha masa pen e. So, hanciam un la mite, whatever field that you guys wanna know or get degree, hong hanciam un la hong hih vo, because no pen nu le pate, ei pen nu le pate i lametna, hih USA i paina hang bekbek zong i nu le pate ding ahi ding om lo e maw. Like, they could have been so much better. I country bek i theihsa, but they were doing in, some parents are doing better in Burma, but they come here. Hih hong pai bang ci leh innkuan ei ding deihsakna hang e, either in opportunity, educations, nuntakna, ei zong a nek le dawn a kipan a pen nuntak a nuamsa ding, you know, USA a om buang, we can make our life better, and that's falls on nobody else but you. You want your life to be better, you gotta work for it, 'cause nothing come for free. You want a lot of money, you want a lot of money, you gotta find a way to do it. You don't wait people to do it for you, because na nuntakna, nobody will come to you and drag you by your hand and do this. No, you have to do it yourself. You, nang online ah mi en, oh, this, hihte flex, yeah, he got this car, he got this money. Of course, you think they just get it out of nowhere? No, everybody work for it. So it's look like, you know, teaching tawh kibang lo e, but it's not easy. But Topa tawh tonkhawm nak leng, you know, anything can happen. And your dream, whatever you dream that you're having right now, make it happen. And that's on you to make it happen. Thank you. Amen, amen. Khut beng tawh muak ni. Khai le, khai le. Zak nop semsem ei mete. Ina amaute khangno sungah i muan vivete hi maw, Sasan zong, worship lam hi ta leh, a hih theih bangin kipia mi mahmah khangno sungah khat hi cih zong gen hang ei. Tuna banah khangno sungah, tangzang mahmah i neih mete, musician zong ahi, Lianpi. Khut beng tawh muak ni ei le. Amen. Pulpit tungah dingding hang mic kong tawi pansakna in maw, tu kum a dia. Good evening maw, kei ka min hong thei nai lo om leh Lianpi hi na. Tuni kong gen dih bel trade school ci dan hi na. Trade school bel kei ngaihsut nai leh, banga, i sin nop pen sin pah maw, i college, i university khawng le bel, math khawng, science khawng, tuate khawng high school a i ning mahmah teng maw, sin kikkik hi lel in. Kei a bel trade school hi leh, khat ngiat maw, kei sin bang hi leh, electrician in, tua bek mah sin ngiat maw. Tua in, next ahi leh, type of career maw, trade sungah hi leh electrician ci khawng, tua ciang, IT lam, tua ciang, healthcare lam, tua ciang motor lam khawng, tua ciang HVAC khawng maw. Tuate khawng zong om ci, hi na, tua teng lakah kei sep pen electrician maw, tua ciang, tua, next ahi leh career path hi leh, high school khit ciang zong kilut pah thei maw, tua khit ciang, community khawng zong kah, tua khit ciang university zong ci dan a tuamtuam om in ah. Tua tengah kei lutna pen, a taklamah apprenticeship hi na, apprenticeship, apprenticeship hi na, tua ka sinna, apprenticeship bel, en i sin kawma sum ngah maw. Tua hin, ken, deih mahmah ing bang ci leh, sorry, kigen ngei lo cia. Tua apprenticeship pen, en, i sin kawma sum ngah hin tua 20% pen en, classroom sungah lai kisin maw. Tua khit ciang, a dang 80 pen na sem ngiat maw. Tua in nasepna pen, sang a mansa khat tawh sem khawm. Hin tua amau hong hilh kawm, en amau huh kawm ci dan hin. Tua ciang, a sang pen kum 2 pana kum 4 tua sung kai maw. nai 2000 sung pen nasepna nai 2000 i neih kul tua certificate ngah theihna dia. Tua khit cianga classroom hi le pen nai 144 tua ngah kul hi na. Ai ciang kei tua teng la kei se pen electrician hi na, electrician sunga nam tampi om maw, tua sunga kei residential le commercial, tua ciang industrial ci om hi na, residential hi le pen inn lam maw, inn sung tenga mei lai ci khawng, tua ciang commercial hi le pen hotel, biakinn, zato, tua ciang a tuamtuam tampi tak om maw, tua ciang industrial hi le pen plants tua singgah lam tua sing la, na khat lam hin tua. Tua lakah kei hih pen, tu laitak ka sepna pen Tempo cih, tua taka ka sep laitak hi na, hih downtown ma Batman Building gei a hotel a kilam laitak hi na. Tua ka hih pen hih bang na muh dih bah vua hia meite khawng maw. Meite khawng bawl, tua ciang hih plug te khawng cih, tuate bel nisial a hih nop mahmah maw, tua ciang. Tua mah banga university le dena U Thuanpi cih mah banga amau lai, a lai bek sinin a mun taktak a tung uh cianga banga a nasep uh tawh kilamdang mahmah. Ko ai le pen a kum 4 sung maw, tua sung sem, na hands on ngiat maw, nasep ngiat tua hin. Tua pen, tua hin, tua kawm a lai sin. Kei bang hi leh tu laitak a full time mah sem in, tua ciang Monday le Wednesday nasep khit ciang a nai 3 sung sang kah ci dan hin. Tua teng hi kong gen thei, tua ciang average salary level 60,000 le 7,000 khawng hin tua average. Tua hi te bel tuni a ka hih te, ka laibu sin uh pan a kong lak hin. Tua lo, sangkah lut theihna pen kei a bang hi leh 1000 bei maw, kum 4 sung 1000 bei hin, a yang tua i graduate leh amau 1000 hong pia kik ci dan free maw, free mahmah. Tua ciang university te le bel amau khatkhat te le leiba tawh graduate maw. A yang ko ai le bel sum tampi ngah, tua tawh graduate ci dan e. Lungdam e. Lungdam e, Lianpi. Conclusion bel hoih mahmah e, Lianpi maw, kan sia mahmah e. Ina, lungdam mahmah e, Topan tampi tak tha ngah ni ei. Ina, a banah paito nin maw, nop semsem guai, a tawpna lam hi ta ina, khangno sungah zong, khangno makai khat zong ahi, tua ciang worship lamah zong kipia mahmah, Tang Piangno, Brother Piangno, khut beng tawh muak ni le. Halleluiah. A masa in Topa tungah hih banga thugen theih nading hong pia Topa tung lei-ah makaite tungah lungdam ing. Kei kong gen dih pen ahih leh lamten pen min kong gen pen maw. Kei ka hih leh ka min pi Tuan Sian Piang. Ka pu hong phuah Tuan Sian Piang, ka min Piangno, John Piangno zong kici, U Piang zong kici a maw. Cih dan hi. Kei kong gen dia leh, kei a zong den a Lianpi a tawh zong kibang in a hang, a company kibang lo i ciang a kibatna zong om, a kibat lohna zong om. Ciang hiah video dan ka bawl ven ka hih teng kong gen sang heu hiah video en leng kitel zaw lai bak. A tunga ten honsak un la. Tua in pang ne le minute 1 val deuh khong ei, minute 2 tak. Ko hih dan te maw kong lak. Tua dan teng hi. Tawmcik, bangcia gen kik ning na. Pasian in leitung a khuavak omsak hun cin maw. Tua khuavak a tangsak dia meibawlte bawl ci sei lo ia. Tua dan ina, kei tulaitaka kei i sangkahna hileh i hua hi, hih teng tawh zong kinai in, kei pen kum 5 kah kul maw, kum 5 kah in nasem kawmin, tua pen kal khat a nih vei ni nih kah in ni khat pen nai 3, nai 6 ta kal khat a nai 6, tua ka nasep le tua sangkah kawm, tua pen a kisam maw, kum 5 kah limlim kul. Tua cianga nai 8, nai 5 le lang pan nai 8 le lang ciangin ah, hih pen i ngimna saupi nei a, a pan hi ke kih zo khol lo dia. Bang hiam cih leh nasem kawm. Tua zong hi ciang zi le ta khong a neiten bang hamsa zaw deuh maw. Ei bel khat bek kilai in phadawm. Ina. Tua ciang journeyman cin i journeyman ke, kia bang pen kum 5 ka phak khit ciang journeyman suak thei. Tua journeyman ka suak khit cianga tuate pen amau le amau a nasem thei ding hian maw. Hih amau le amau a na khempeuh hih thei di ci ziau ni. Gentehna bang hih mei, hih meite bang a tan theih nadinga hua a tengah a bulpi, tua a bulpi bawl tua pana hih meikhau pa ciang hih en i muh loh hanga paih, paih khong a pai to ve paih. Tua paihte pen ko khut tawh i kuai. Bender, bender cin tua, bender tawh hih maw. Tua pen hih theih nadinga tenchia zong siam mahmah kul e. Tape measure pi ciang khong tua a tunga number te khong theih siset kul. Cih dan hin. Lianpi cih taka high school lai tenchia khong i thupit bawl kia le a kisin kikkik dan hin. Tua khat high school lai ten zong tenchia khong hoihtak na serious mahmah le cin uh. Tua ciang i ko tulaitak ko company khat le khat bel kibang lo. Ko ahi, ko hi ei le ko zong hotel khong zong hi ciang inn khong hi, company thak di khong a kibawl bang le tua sungah ko meite khong bawl in thuah a cih dan maw. Tua teng dan hi. Tua teng dan hi ka delh leh. Dotnop khong om tam maw. A sum bel i a sang tawh kisai tun bang kum khatna first year, kum khatna sangkahte bang le tua za ngah, a kum nihna cianga tua za khangto, a thumna cianga khang, a lina cianga khang ci dan e, a kum khat khata paito maw. Tua hin tua ciang dena ka cih dan company khat le khat kibang lo. Gentehna nang, kum khatna a sangten kum khatna ang piak tua za maw ve, tua za ang piak hanga a company a na lut cianga a company ten hoih ang sak le siam sak le amau tua sang tam zong pia thei. Tua pen amau thu. Cih danin nuamsa ing. I mi tawh zong kithei maw, mi tampi. Ko bang hileh kei union cin ken kipawlna khat nei e, tua hi leitung bup ah IBEW cin International Brotherhood of Electrical Workers cin. Kei bang hileh, journeyman khong ka hih khit nai lo hang zong tun zong hileh state dang khong na sem thei. Cih dana tua ken card nei ka cianga maw, card dan khat ci nei. Tua pai theihna nei ka cianga tua tawh kei pai thei. Cih dan hin, nopsa ing. Nopsa ing ka cihte, i theih dingah min nasem, min sangkah ta cia, i ke nasem ta cia, va eng gop zong hi pah lo maw. Ei a di zong hi lo thei. Gentehna bang, sangkah, kei nasep bang no tun mu nei ciang va ut pian din a hang no a lai zong hi lo thei e. Cih dan ka cihnopna, ei i uk mah i sem leng nuamsa. Kei bang, kei i uk hinteh cin zong ngaihsun ing. Topa tung lungdam ei le, no cung zong lungdam. Amen. Amen. Thank you. I vekpi in ding to dia guai. Hi na, tha ngah mahmah, mai kum May ah graduate ding maw, high school graduate ding zong hon khat khangnote sung pan om ni na, na muh dan uh hi maw, hiah hong dingte zong amau zong high school mah pan a kipan to, a hanciam to. Hi na, hih ciang dong Topan i khangno sung hih bang, bang ahi a i muan i suan dingte maw, hih bang a hong piak hang zong lungdam hang cih zong kigen hi hang. Hanciam ding, pil ding, lai zong hanciam ding, Daniel te dan mah a pil ding, kiniamkhiat ding cih pen Pasian zia, ta ciang i nu le pa i siate in zong hong deihsakna hi maw. In Sia Suan pai phen la, aman thungetna ang makaih hen le i vekpi in thungen ni, siapa khupsak ni na. Ka lungsim ah, tu laitak zong pawlkhat bang ka sin tam maw, bang major ka la tam maw cih zong na lungsim bang hi a kisaisai om khat he maw pawlkhat hin. Dei cih dan a ei pen Kawlgam pan ahi zong na, a kuakua youth khempeuh hi Mangkangte zong, amau zong bang ka hih zaw tam, bang ka hih zaw tam ci-a a buai vive, ei bek hi lo ka cihna. Ang tua pen Topa mah in a lam hong lak a, medical lam hi ve, electronic lam hi ve, engineer lam hi ve maw, a tuamtuam, Lai Siangtho lam ahih leh zong deihtak a, ei i uk khat ahih nak leh nuam piang no cih dan nuam kisa e maw. In tua ih ciang a tua pen nu le pa i hong cian piak tawh zong kingah lo. I lawmten zong tua hih lecin hong ci thei e. A en pen a information in i lungsim a passion veina taktak hong guan pen Pasian na hi e maw. Tua ih ciang a nu le pa in zong i tate, tua game kimawlmawl kei vo, tua hih hih kei vo ci lo zaw ding a, ei i ngetsak ding pen Topa ka tanu ka tapa tungah uk ngiatna, sinnop ngiatna a uk khat hong piaksak in ci leucin. A uk mahmah khat hong pia ziau leh, gen na khat peuh hong uk ziau leh tua pen a dangte hong nusia ding hi ziau e maw. Tua ih ciang a nu le pa in zong thu nget, khangnote zong khat le khat thu kingetsak ni na, siapa Sia Suan in a hong khupsak le maw. In hong makaih hen aw, siapa hih lam a sam phei ni. Khang theih loh kal in a Topan lamsang hi ci-in a Topa tungah lungdam ko hang ei. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei. In a electric patuang le pathang zalaih ding nih bang nei ta hang in a, dam lo khat hi leng zong zato lam khat om maw. A kitom phangphang om lo zong a man ziau ding khat om lai maw. Cih dan hi in a, galkap National Guard a kisap le zong sheriff ciang bek lo, police ciang bek lo maw, National Guard a kisap le zong siaten kisam thei ta in a, lungdam hang ei. Engineering muanhuai mahmah om lai maw. Cih dan hi in Topan i pawlpi, i thungetna, i theih loh kal mah in a Topan hong khangtosak ahih manin tua Topa tung le a hanciam a tate tungah, i pawlpi mite tungah lungdamna nakpi tak lian hi cih tua ni in hong gen nuam ing. Hi thei hi level, nu le pa zong a kisam hi, tuate i zak ding maw. Nu le pa in zong a cian kipia thei lo, hih lamah advice en nei thei lo maw, bangci sang ka cih nei thei lo, tua hi vo, tua hi vo kici in. Ahi zongin ah, ei thum mite i ciang a, America dan tam zat kei vo, Christian dan zat ding thupi ei. Topa in ah bang gen hiam cih leh, thukham 613 hi a khat om in ah, Pasian in ah, hih un, hih kei un cih nam nih bek hong teelsak e. Tua hi ciang nu le pan hih un hong cih leh hih ding, hih kei un hong cih leh hih lo pah ding. Tua pen Christian dan hi ei. Democracy dan hi lo. Tua hi ciang a hih lam dan na cih ciang a za a za zui lo ding. Pasian dan zui ding. Lai sim un hong cih leh sim ding. Halleluiah. Game kimawlmawl kei un hong cih leh kimawl lo ding. Pasian in maw, 200 le lot ngah nawn keng in ah, Israel mite tungah 200 le bangzah khat pen hih un, hi lian a ve. Tuate 300 le bangzah khat, 200 le mah hi in ah pen hih kei un ci lian e. Kituiphum un cih ciang a, a kituiphum ut maw ut lo maw cih dan ngah lo, Pasian zia ve. Tua ciang i khantoh nop le maw, siaten lai sim un cih leh sim pah ding. Tuate kikhawm un cih leh kikhawm pah ding. Kikhawm le hoih hi ve aw, kikhawm un cih cih a zolzol dan tawh Pasian zia hi lo zaw hi. Tua hi ciang a tuni in ah, ken America dan pen tampi tak ka fight nop om mahmah ei ve. Tua ahih cianga America dan hi lo zaw ding, ei pen Pasian dana nungta ngiat ding, lai sim ding, kikhawm ding, kikhawm kei un kici ding. Hi lo he. Kikhawm un kici ding maw, kikhawm lo in om kei un. Vakvak kei un kici ding maw. Aina, tun a vakvakte hong vak in ciah thel di. Ahi a kikhawm hi lo. Ei sang ciah nunung zaw lai di. Bangmah credit om vet lo di. Ei ciah baih zaw lai di maw. Ei ang credit nei mahmah lai e maw. Tua sungah maw. Tua sungah i zak teng hong lawpsak mahmah hi lo hiam a tawh hih pilna sin dan ding. Kei bang no hi leh lawp mahmah ding hi ven. A lawphuai dan sin nop dan gentehna trade school bang tam bang i sin nop kei leh trade school bang hoih ziau cih dan maw. Cih dan hi na. A yang a engineering suah nop le zong hi to lai maw, galkap suah nop le hi to lai in. Hong lawpsak mahmah ei. I lawp hia? Sangkah i lawp hia? Pilna i lawp hia? Na lawp vua le no a nung lamate. Ei a lawp teng ngiat a pai hiang ei maw, i lawmte kiang hawm ni ei tuate, hawm sawn ni ei. Paunak a lian 4 a neu 8 ah pilna deih in milian in hong bawl ding hi ci ve. Limtak pom in. Limtak pom in pahtawina ngah ding. Limtak pom in pahtawina ngah ding. Pilna a deihte pilna in tawisang e. I don't care education na cih leh education in you, education don't care you. Tua hi leh pilna zong nang thusim kei na, amah zong thusim kei leh bel a tawpna a thusim lo tuak pen a kihawihawih dih vaw. Hi lo maw? Tua ahih cianga tunin ei Pasian tate pen a pil ding Topan deih hi. Halleluiah. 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 A pil ding Topan deih hi ve. A vak napnap ding, samkhawng phiah gawp ding inah, a kawi lenlen dinga Topan deih lo inah, a pil ngiat ding, a i setset ding, lam ziahziah ding maw. Pil inah lam lo ding cih bang om thei lo ve. Pil semsem ding, Pasian phat semsem ding, Topan pahtawi semsem ding maw. Tua ahih maninah tuni hun hoih i ngah mahmah a, lungdam ei. Hong gen khempeuh ngaihsun leucin nuntak huai mahmah maw. Tuni hong gen khempeuhte lawphuai mahmah. Pilna i ngimna tawh. Tun no zong ngimna nei ta ding maw. Aina, i lungsim khat hong thaksuah ding. Na sangkaute high school mante tua hi ding, tua hi ding cih ngimna nei leng, tupna nei leng hong lawpsak hi ei. I ngim kei leh, tupna i neih kei leh hong lawpsak lo ahi ve. Tua hi ciangah no tun ngim ta, siavuan suak ding tawh, siamah suak ding tawh, CEO khawng a suak ding tawh, tun motor company ah lianpi bang motor bawlna company, hi kei deuh mate. Hi mah mate. Meilam hi zaw maw. Tua hi ciangah mechanic lam bang hoih tang bawl leucin motor company khawng no hong phuan leucin, tua lai body shop khawng hih leucin no sep zong kul lopi ah a sem theite no hih ding, a yang no a lai le thu le la maw, no hong hih ziau ding inah, a sai teng no kumpi tawh na sang man nau tawh a sai hong hih ziau ding, a nuai a sem ding bel zah, hua lai a vakvak khawng semsak ding, khasum, naitha pia ding cih dan ahi. Tua hi ciangah ei teng ban ai pawlpi ah hih thupha hong tunna dia thu a kingen ngen hi. Gen khia lam maisak vo, tha ngah lua hi hong ci vo, Sia Suan in. Hong hawm thoi cih la nung gen kei un la, hong ngaihsun kei un la, tha ngah lua hi. Hong deihsak lua hi. A khangto dingte hi uh ci. Halleluiah. I vekin thu ngen ni le. Halleluiah, Topa Pasian. Aw lungdam lua ngei Topa, tuni-in ah khangnote a maimai in na deih kei a, nangmah phat bekin na deih kei a, nangmah hong phatte na pangmah in na pahtawi a, na lamsang a, tunin Topa milian in na bawl manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Leitung a dingin mi a dingin cihtak lo ding hi. Gentham lo ding hi. Aw himah le Topa, ko a dingin leivui pan nong laptohna hi a, ninphual pan nong doptohna hi a, aw bangmah lote bangmah hong bawlpa na hih manin nong laptohna thuphate ka ngaihsut ka zak manin Topa lungdam ung. Hong khang ding pilna sin, siamna sin khangnote tungah tuni-in ah Jesu Khazih min tawh lawhcinna, ngimna, tupna thupha hong tungsak ngiat ta in. Biakpiakna le phatna nopsakna thuphate hong tungsak tawntung in. Aw lungsim palang loin ngimna le sawmna tak tawh pilna le siamnate sin henla, mailamah Topa nangma mizat, mi thupi, mi lianpi, company paisian, mihaupi, aw nangmah hong zahtak millionaire, billionaire a suak zo dingin hih lai om pawlpi sung om khangnote tungah tuni-in ah Topa ngimna le tupna, lawpna thuphate hong tungsak ta in. America-te i pilnate ngah henla, a siamnate ngah henla, a hauhnate ngah henla, America nopsakna thuphate a ngah ngiat tanote, khangnote hong hisak ngiat in. Mailamah Topa Pasian nangmah lapsangna, Topa Pasian nangmah zahtakna zong a kicin semsemna thupha hong hisak ta in. A sepsepna, a bawlbawlna uah, a nasepna ah, pilna a zonna, a siamna, a sinnate, a zonnate khempeuh ah na maipha mu henla, a seppihte lakah nangman Joseph a om hangin ah, aw thonginn nangawn thupha na piak mah bangin amaute om omna in ah thupha a ngahna hong suaksak ta in. Hih khaici tuhna, hih thugenna, hih kikupna, hih presentation bawlna hangin ah a za ngai mite tungah kithaksuahna, lawpthakna, aw nuntak ding ngaklahna, laisim ding ngaklahna, biakinn pai ding ngaklahna khempeuh nangman hong tungsak ngiat ta in. Na gam ah na lei zai na henla, khangnote ding pawlpi a dingin khuavakna, mitmuh thakna, aw Topa Pasian nangmah tawh kinaina nong suahsak ding deih in. Aw tun ding Topa nuamtak nong zawhpih mah bangin zing ciang zong biakpiaknate, aw zing sun ahi zongin, zing zan ahi zongin ah, thai ciang ahi zongin Topa ka zatnate uah nangman thupha hong pia inla hong kithuahpih ngiat ta in. Ka ciah ding uh hi Topa, lam tawntung hong cingkem inla, siat theihna, nat theihna, accident theihna ahi zong, mi gilo sa gilo le huihpi gialpi lau theihna tuamtuam pan, natna tuamtuam pan kem inla, cidamtakin Topa tu zan sung i mu ngiat ding, aw manghoih mangpha man ding, nangma hopihna aw za ding, nangma khuavakte nuamtak zang ding thupha hong pia in ci-in, a beisa nong keptate lungdam ko in, hih thu khempeuh nungta Jesu Khrist na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah.